Pandït cï piɛŋ Junub, pandït cï piɛŋ wɔ bï nyiɛɛŋ yiic ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Akuɔl Akuïc, pandït cï piɛŋ Junub, pandït cï piɛŋ wɔ bï nyiɛɛŋ yiic ëbɛ̈n ëbɛ̈n. Cän cï Akuɔl dït piɔ̈ɔ̈th miɛt ka, aye gɔ̈k ŋic, ë min gen mïth gɔ̈k riɛl, acï kaŋ baai. Wɛ̈t cän cï Akuɔl dït piɔ̈ɔ̈th miɛt ka, aye gɔ̈k ŋic, ë min gen mïth gɔ̈k riɛl, acï kaŋ baai. Wek aa ca muɔ̈th ka cï wek aa puɔl. Wek aa ca muɔ̈th ka cï wek aa puɔl ëbën. Yï cï light wala without light? Aya bär ya nyin, that's a problem. Music. Wak aca bï ba tääu thok. An cï wak bï ban thɛ̈c ë ka la tueŋ, wek aca muɔ̈th ëbën wek kɔc daai tɛ̈n, wek kɔc bï këdiɛ̈n ja ba lɔ döt lɔ thɛɛr. Alɛc dït tëde pɛɛi cïn ke wek, wek kɔc cï time dun nyaai ku bäk dhiɛl bɛ̈n ë show diɛ̈n kënë. Like I said, këdiɛ̈n kënë wiëc ba nyääŋ piny ke last message wën thɛɛr an cï jam ke ye darkness, but I hope like, ka kï raan a wën ë cä lɛ̈k message diɛ̈ kï ŋiɛc ë piŋ ëpɛ̈th pɛ̈th, ka wiëc ba ja ŋiɛc bɛ̈ɛ̈r ë yen, acï rɔt nyuɔ̈th en ku bï ŋic. La diɛtkun aca luɔi receive, but there is nothing, any single inch cï rot waar aguɔp aliu. Tɛ̈ thiin cï rot waar ka la cïn kiɛn ka la liu. I'm still moving, I'm still happy. Kua wïc ku ba lɛ̈k wek aya. Cïn ka mïth kan gar yal ëbën, especially for naan ke daai piny. Awiëc ku ba ka lɔ wɔ rɛ̈ɛ̈r amääth, ënë këdiɛ̈n awiëc ba ka lɛ̈k wek, kan ë ka lɔ wɔ rɛ̈ɛ̈r amääth, buk kaŋ piŋ pan cɔl Kɔrɔk. Hal, diɛt ticket ka, ë kɔc ke nhïïm lac thïn, ka mïth Kɔrɔk. Ë diɛt acïk lueel, ka wïc tɔŋ ke ke gar yal ka cäŋ yic, because acïn man gar yal cï bɛ̈n be ba Guel Mawiën bï ket. Acïn man Aguak cï bɛ̈n be ba Guel Mawiën bï ket. Bï ja bɛ̈n gar yal in general, bï ja la pandït cɔl Warrap State. Acïn raan cie looi. Wak Awil en ket ke thïn, ku bï kuany wël puɔ̈u ba miɛt bï diɛt Aguel Mawiën bï ke diëër, ma acï an cï ke diëër rot, ee Junub Sudan ëbën ë mit puɔ̈u diɛt Aguel Mawiën yic. Na lɔ raan yök ke ger arabiande ka wak Aguel, Aguel ma wën na kec, Aguel yïn cï käräk yök, Aguel yïn cï maŋuaŋ dɔm kɔ̈u. Na yök kawaja ke Aguel ma wën na kec, Aguel yïn cï käräk yök, Aguel yïn cï maŋuaŋ dɔm kɔ̈u. Na yök jur col ka luel, agïn ma wën na agïn, Aguel yïn cï käräk yök, Aguel yïn aŋueny ke tɔɔr aliu thïn. Acie ke puɔli. Ka diɛt ka, wën cï kuaar raan ka ja ket, ku bï ya luel aka ket ke gut jur col pan adiö. Bï kawajat, bï aram thïn aye ke thɛɛc fi TikTok. Aguel ma wën na kec, Aguel yïn cï käräk yök, kusum yïn cï käräk ja gäi. Aye ke ket ke jur mi thiɔŋ, aye la juäk yic kusum yïn thoŋ Arab. Wala luel aka la jal akuany wöl nhom. Nyan abï muɔi bek. Ke mɛn dït Akuɔl Akuith, la ka kek jɔl aket, ku buk ja tïŋ tɛ̈ bï kɔc tëëk thïn. Ka yɛn message dië wiëc bï la directly, ɛn la nhom kɔc dït rëër media ëtɛ̈n. Awïc ba ya thïn raan cɔl Aciɛɛndït. Aciɛɛn Maluɛc baba, monydït wä ka yï moth diɛɛr. Aciɛɛn Maluɛc yɔr, wala luɛl dï dhiëp. Ë Padhiëu ku Payom ka dhiën tök. Adhiët ka buk nuɛt thäär very soon. Ku Padhiëu ku Payom ka, ke lel de dhië. Aban kë ban atɔɔt. Aciɛɛn Maluɛc baba. Ë monydït wä ka yɛn ŋot baai. Aciɛɛn Maluɛc yɔr. Aciɛɛn Maluɛc baba. Ë monydït wä ka yɛn moc baai. Aciɛɛn ma, awä, Adut Jɔŋ aɣɛɛr aba dɔm, tɛ̈ lɛn wak ken ka kuec ket anyway. A wak war ë ket kek. Ka ya na duɔ̈k cɔl abï rɔt ba lɛ̈k ket ket wic ya. Ee këdäŋ ë miss call en luk gam, a wak ka ke luk ket kek. Aciɛɛn Maluɛc baba. Ë monydït wä ka yen moth baai, Aciɛɛn Maluɛc yɔr, wala ë ŋadië. Ku Paliëc, ku Pagoŋ ka dhiën thok, wala kë lel ka Pakiɛɛr ŋö, ku Pakiɛɛr ŋö tɛ̈ de rëk ke. Wo wa ë thiëk pan cɔl Kɔrɔk. Tiŋ dït cɔl Alan Yom, acuk thiaak wok agok. Ku acuk ba luɔi crown bï a one of the queen pan cɔl Garial. Ku ë nyan Payom, pan dït cɔl Kɔrɔk. Akënë, ë kë bän athɛ̈k tök kaŋ gam ke one miss call cïn ke wek ku ba ŋic, ë ke la nyïïr wun cuk thiaak, ku arɛ̈k Garial tɛ̈n, arɛ̈k pan cɔl Aguɔk. Ku akï ke puɔ̈l, acuk jɔt nhïïm ajɔm bï kek aa cath Garial ke nhiam. Acïn one day cï kek kaŋ dhuk panden cɔl Kɔrɔk. Ku bïk adhiau ke ŋɔ̈ŋ nyïn, ku bïk lueel awok wa yɔŋ. Wok adhuk bɛ̈ɛ̈i ke, acuk bäŋ guiir ku jɔt ke nhïïm nɔk. Ku bïk aa bäny. Example kan aca ye wek. Tiŋ raan cɔl Tɔɔr Deŋ Mawiën, Aguɔk Ciɛlic, pan cɔl Atukuel en pan ë Madit Kueny Nyinär. Acuk thiaak. Akular jɔt a rot tɛ̈n ba la pan cɔl Juba, yen ë raan cä kan agɔŋ Juba kan kën. Ba paandu. Ke yɛn message dït lɔ cïn kɔc cɔl Kɔrɔk. Wak aa cï ket, ku akuany wöl en cï ket. Guɔ lɛ̈k kek diɛt acï arɛc puɔ̈u. Ë respond en bï arɛɛm. Respond en ë bï arɛɛm wok. Because ɛn akuɛny cï cït Aguel. Aguel ë raan lɛn muc path tata ba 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 ba, na yök meth rap, yök raan dït rap, acïn të cï rot rak thïn. Ku acï Aguel jal rɔk adïl këden dhiel, abï rɔk, abï rɔk, abï rɔk, go ɣök den dhiel cï tääu thɔr, go jal lo bï en piny jal rɔk yen. Aciɛl Maluɛc baba, muɔnydït wä ka yɛn mor baai, ë muɔth en gam wek. Aciɛl Maluɛc yɔ̈r. Acuɛn Maluɛc baba, kë lat madït. Muɔnydït wä ka yɛn, wala ŋadï dït. Whatever, bï guël athäp thok. Ɛn we Muɔnyjäŋ awiëc ba lɛ̈k wek ë mïth kol en gam wek, ku bäk piŋ ëbën. Wek kɔc cɔl Kɔrɔk Bilkathën in community cɔl Kɔrɔk, tɔ̈ duɔ̈ɔ̈r wek ke thïn. Kënë kë buk dhiɛl piny ɣön. Acie kë luelku ka dhuk ëtɛ̈n. Ee raan biɛn dhë kɔ̈r, ku kɛ̈r ëthok, ku kɛ̈r ëthar, ku kärkï kuat ke täk wɔ gup ëbën, bën, bën. Ku yïn dhɔ̈ŋ thiin wën mɛ̈ɛ̈n Deŋ Wäl. Deŋ Wäl aya lir nhom every time. An ë bɛ̈n ke la ku tɛ̈ɛ̈k tɛ̈n. Na luel ke atëëk tɛ̈n ku tɛ̈ɛ̈k tɛ̈n. Mïthiin cï wën wäŋ muth ciɛn aket. Bï ɣet thaar diëc, bï thaar diëc ke dɛn akuac. Thaardu. Deŋ Wäl. Thar moor. En thar dhɔ̈ŋ thiin kën kek man. En ka rin man aca yök ku aca go bɛ̈ɛ̈i, abï luth dhär wakic. Cie Muɔnyjäŋ en guac ke thar, na ye wëëc ye wän kun yak ke kual kä. Ka cäk kek bï kual ba ke lel ka bɛ̈ɛ̈i kek ka rial pan abiëm wai bek en bï wek ë ba le wek. Ɣok aa tiit röt aye kok amuc cï raan cï nhom dhaŋ, dhaŋ Kiir Mayär ë kï la jiɛc ku lɔ dhaŋdu yök. Ku muk kudu yï cin. Na lueel agal arbut kurena ku cɔl kun arbut kurena ku kɛɛc wei. Ë kam amëni kɔc cï kɛɛc wei. Ë kɔc kadï ke cï kɛɛc wei Junub Thudan ku dhuk. Ë kɔc kadï. Kënë këdɛn. Ku la ŋök ëbɛ̈n ke lec cï bul athok. Kɔn acal wei. Wäär kï lec bul ë thok ke lec ke path. Ma nyaŋ kï lec bul acie majirim. Ka cuɛɛr wäär cï pandït cɔl Awil Wil bï kualic bï thök. Jɔkï le ka jɔ bɛ̈n pan cɔl Garial. La ka bä le ka lät kek akuany. Bï kuɔth acï gɔ̈k. Abiëm akak ke lëu. Wäthii abïm ke lät ke wek akak ke lëu. Go wek aguiir, go wek amat ke la kek ajuankun ku le wok ala Garial, ku Garial ke bï wok kɔc adep thïn ke thok. Wek acï bɛ̈n ke bï dhokun wäär wek kɔc dep wɔ thäär. La wek abä Garial bï wek bän dep thïn. La dhil ku röt Garial buk adep thïn. Ke wek abï ŋuëny abäk yök. Acïn din liu Garial, diɛt liu Garial aliu. Aköl ale yɛn pan cɔl Gorial, ɛn ë cath ke panän cï dhïc wa bak, akët bï piny bak. Na ye lueth ë luɛl ka bï gät piny ke panän. Ka bï le ke lueth en luel akuac. Ɛn ë cath ke panän cï dhïc wa bak. I did not look for bodyguard, was only one bodyguard en ca gam rot. Panän kiën ka aba thuat pan cɔl Kɔrɔk. Bï ka cuɔm thïn ke diɛt in every corner of Kɔrɔk. Ku bï jal aɣet wun nhom ciɛlic. And this war will start by next week when I'm back in my mission. When I'm back in my mission, ka buk cuɔm ke diɛt everywhere. Ku aba diɛɛr an akuany an bï la bɛ̈n ke biaŋ kï kuan bɛ̈n ke këriëëc bën. Ee këdäŋ ë wiëc ba yiëk tiŋ dït cï rɔl ke mur ëthär. Tim Aguel Mawiën. Be prepared, këdäŋ ka mur, ka mur dhie cï ral, aka dhie jat Facebook ke cï miany. Na ye mur Aguel ke cie ke lui thuɔŋde. Cɔn amën ë wek an ë laat guëëc, an aguëny muthakap. Aguëny aguël aka guëny cɔl akuany yok acï röör looi këdë, ku acï kën looi. Aguëny lui thiëŋde kï guɔ dhuk manh ayiac, manh de bï guac. Pan dït cɔl Kɔrɔk ë pan ɛn gäi thïn. Pan ë raan dhuk manh ayiac bï ruak thïn. Acie kë ca piɔ̈ɔ̈c kënë. Panän thii pan cɔl Kɔrɔk. Wek aa mïth ë Kɔrɔk pan aŋɔr aciɛɛr. Wek aa mïth ë Kɔrɔk pan aŋɔr aciɛɛr. Wek wek jal akat pandun. Bäk ariɔɔc këdït thäär wek, wek wät abïïm, go wek akat kek. Ku lel wek ka panän ke bäk ke bän them Garial ke pan cï wek kɔc ruaar thäär thïn. Just wait. Na luɛl mathiin ëtuɛ, let's go, guys, lɔ ku tueŋ. Ka yup ku thïn ku bär ku nyuɔ̈c ba thaac thïn buk luk. Aköl bï ɣok thaac buk luk, bït bï ya rëër cï tuŋ akɔn ke, kek lim. Aya lueel nyïïr ë yak röör rom. Aguel Mawiën ë röör rom. Aköl bï ɣok thaac buk luk. Bït bï ya rëër cï tuŋ akɔn ke löc wala tuŋ akɔn ke ŋadï, aka bä bei Garial ëlä. Aguel Mawiën kë wäär alɛ̈k wek nyïïr ë yak röör rom, ë röör rom tiŋ dït tu alɛ̈k yïn ë röör rom. Wok abï ja thaac mën, bït abï rëër ka cï tuŋ akɔn thar. Lɛ̈k wun nyan kuc cï lec cït kuël cï riääk. La, I'm coming very soon. I'm coming. Aye ka kun wäär yïn alueel yïn la lɔ tɛ̈n ku kac tɛ̈n. Ke lec cï bul thɔ̈r. Ke culdun ë ket ba bɛ̈ɛ̈i ka rial bï ba muk thok thïn every year, ku acïn manh cɔm dhiëëth, no productive kids. Sperm donor. Aŋo? Prepare your song, mën ma yïn ɛn atuɔ̈c kɔc bïk abaŋ ket. Awiëc bï a yïn in thiët ë ner piny bï a ket. Thiët ë ner piny, na la bɛ̈n nhiak bak ka yak ɛn ca piŋ yïn cï ŋök lök ket. Ku du wak la kuai. Ba wak a la kuai cï mën wäär ë yïn ë thɔ̈r akuai. Ku dun wäär yïn ë thɔ̈r akuai yïn bɛ̈n ka rial bï a cul en ë baŋ kuai ka rial lëŋ nyan ca thiaak weŋ. Nyan ca thiaak weŋ ba wok tuɔɔc thïn en ë ko. En ya cuöldu en ë kuai thɔ̈r, ë rëë kuai thɔ̈r ëbën. Cɔn a pan jiɛ rän yïn le thɔ̈r kɛu kuai thïn ë keu nɔm. Ka yïn aŋök bï prepare manh ba. Bɛ̈ɛ̈i wak cï bei, duɛɛn ë la tuɔ̈c. Jɔkkun thii kä. Jɔkkun thii cï räl kä ke kek aa mok ke thär kä, du kek la tuɔ̈c yɛn bï a kek bän a këdë ka kuany en këdu. Akuany ya guëëc ku jɔl a mɛl ɛn a wën a guëny cï man dhɔ guac ë guëëc ŋadï mën cï ja dït muɔny jäŋda na thiëëc. Aca lɛl akula raan cuic lɔt, raan cï mol lɔt. Go diäär cï dhiɔp a wäär cï thuɔ̈k ke riääk, thuk acï riääk, na cɔn a cucumber en tɛ̈ɛ̈r raan ë thɔ̈r, ka la nhiaan. Bï döŋ acït abïk. Cucumber, bï raan kuany bï cuɔɔk ë thɔ̈r, ka la liöör. Bï döŋ ka ya bïk. Diäär dït na lueel raan ke löm adït, bï a yen yïk en ë thɔ̈r ka dït ala kɔ̈th dhuɔɔŋ. Ku le kɔc thïn cï mur atïr. Ke lueel en aka ka kuany en bï kek thïn bï kek ba lɔt thuɔŋdiɛ̈ ca rac yen këdiɛ̈n alɛ̈u wɔ. Ee nyan wuɔl anɛk dhëŋ kën, ee lɛl ŋa kën dhëŋ guiir, cë wuɔl maŋök wuɔl wuɔl makot, wuɔl maŋök wuɔl wuɔl makot de yïn alɔŋ. Aduɔp awär deŋ ayïn alɔŋ, aduɔp alök bït ayïn alɔŋ, ku ba ket bɛ̈ɛ̈i, ake jɔ bu rɔm la yam lëŋ adït. An a nyan wuɔl anɛk dhëŋ pandït cɔl Garial. An acie nyan bï wek wɔ cï thäär alok lok thïn awek aa ja. Na wiëc ke buk ke luel dany, ka buk bɛ̈ɛ̈i bei ke diɛt. Na wiëc ke buk ke looi kubulo, ka buk bɛ̈ɛ̈i bei ke diɛt. Wiëc ke bï yup wande, ka buk bɛ̈ɛ̈i bei en adït. Dit panan, pa panan ake luɔi promote online tɛ̈n, a jais, acan ba lɛ̈k ke go ahead. Ka diɛt aba bɛ nhiaar riɛl by tomorrow, ka yok ɛn, lakin I need to come back in 1 week. Ka kër ben cï thok. Ë 1 week mëthiin en ye muɔny jäŋ. Especially kɔc pan cɔl Kɔrɔk. Ë 1 week path en ye wek in that 1 week, ku acïn solution cï bɛ̈n bei thïn. Ka tɔŋ acuk wuɔ̈ɔ̈r thïn. Lakë mɔnydun cï lec bulë, ke tiŋden dït cï thar bulë, bï röt ŋiɛc mat pɛth pɛth. Ba röt ŋiɛc mat, duɔ̈kkë la lɛ̈k ka ɣɔ̈k aa wïc nhom tueŋ. Ë kua ɣɔ̈k aa ŋat ye. Ɛn nyan aguɔk 12, ɛn nyan kuëndït. Kuëndït en ë kuën rek ëbën, bën, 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 en ë kuën rek. En ë kë rek mat thar bï dhiɛl pan cɔl Madiŋ. Jalkë la bɛ̈n tënë bä guän a lueel aka kuany yen ë latku. Akuany ŋa? Eeŋa le wek thëi thïn? Na wek aa ɣet thok madït guɔ̈p, akuɔl dït guɔ̈p, ke lakë lat. La wek aa cï muɔc thär amok. Pan cɔl Madiŋ acä yɔt wo thär. Na cäk thöl, ke lueel wek aa bä Garial. Madiŋ acä yɔt wo thär. Aa la tɛ̈n bï ŋɛk lat gup, bï la tɛ̈n bï ŋɛk lat gup. Bï a lɛ̈t en jak ku luɔi ba Madiŋ ba dool yic wo thär, na cäk dool bäk thöl. Ka wo bäk ke cï nhiany ke ka ke kaŋ kaŋ kɔ̈ric bï ca kan ŋiɛc ŋuäc ë path. Bäk ke cï nhiany ke bäk ku cap ke piny. Garial calic. Ku lël ke Garial ë lat. Ë guëc nɔ lɛ̈k ke yɛn, guëc cï wek gatar rac, Aguel Mawiët. Gatar dït wäär ë ye kɔc kony. Gatar dït wäär ë ye kɔc kony, pan cɔl Cumal bï bɛ̈n bï miëth bɛ̈ɛ̈i Junub. Bäk ba guac yen gatar, bï gatar riääk. Lëŋ tëde, tënë jɔl riäŋ gatar thïn ë riääk tënë cie pan cɔl Kɔrɔk. Cie pan cɔl Kɔrɔk, en ë riääk en thïn. Apɔl aye wiëë ba ka gam, cïn Kɔrɔk masakin, cïn kë cï woi. An cïn këdiɛ̈ gɔ̈k wek. Lakin ë lueth ë tör bï tär aye dhɛn ë kuac, ë lueth cä nhiaar kan kën. Lueth ë tör, ku bï jat anhom en lueth cä nhiaar. An mɛc ë lɛ̈t aguɔn juɔ̈ndït, ku ajuɔ̈ndït acïn yom bɛ̈n ë lat. I respect him and I will continue to respect him in the level of Jieng community, in the level of all South Sudan. An acï lɛ̈t en cɔn alɔn mɛc wek ɛn. Aya lueel bɛ̈ɛ̈i këriɛn ke bei wak yiic ku nyuɔ̈ckë piny bäk aket. Yen këdiɛ̈n a lɛ̈k wek in simple term. Bɛ̈ɛ̈i kë rin ajuɔ̈n bït bei wak yiic ku nyuɔ̈ckë piny bä wak baŋ ket min jadid. Ku wak ka wiëc bï a ŋök en ket kek, because aŋök en kɔn man thiin kën kan aɣɔc akulaar. Bï ye $400, Ku le wëu abï Guël Mɔk yiën tuɔ̈c yïn. Ku la ke tooc ke wëu. Go wëu bäny cɔɔl, wëu acï community acïk cɔɔl. Acï Pajuɔu acïk cɔɔl wek ke wëu kulaar. Ku kënë cɔɔl ke kek, ee wäden cï ke wïc aliääp. Go ŋuɔk alui continue, ku le wok ala tueŋ ke waak, buk ke ban bɛ̈ɛ̈i bɛ akuac aket. Ku en la bɛ̈n mëthiin ke wok jal liɛc. Wok aa ke looi keek, ee kɔc ruääi kek aguel abï bɛ̈n be bïk jam. Aliec awuk, aliec awuk ajɔ rɔt looi. Na lat gaar yal guic, ka guic tiɛŋdu tɔ̈ thïn ëŋök. Guic tiɛŋdu, ka rɛ̈ɛ̈r thïn ë nyan gaar yal. Akulaar alel agaar yɛl ɣɛɛl, agal nyïïr gaar yal ka ke kɔc ɣook ɣet, ka ke cï la bɛ̈n ɣet. Ku Akuɔl Akuith acï ŋany daar aguëëc, ya Guël Mɔk yen alueel Akuɔl Akuith acï ŋany daar aguëëc. Guëëc cï Kuɔl Akuith cï ŋany daar aguëëc, ë nyïïrken thiaak ɣɔ̈k. Na ye raan bɔ̈ ke cul athar cïmën aŋök, ka nyiɛɛiku buk bɛ̈ɛ̈i gaar yal, bï mïth bän aa dhiëëth cïmën kuc kek pan cɔl Awil. Man bï ŋök dhiëëth gaar yal tɛ̈n, ŋic panden, pan cɔl Awil, dhiëëth tënɔ. Man thik. Aŋök ita watal mara. Yïn man thik, ku yïn sejman, ku kë yïn waad mugafil. Ke lec cï bul thok. Ë rëër ɣɔɔk piny yï thar, ku ɣɔɔk yï thok, ba köök tën, ba köök tën. Aya le thiëëd ner piny nhiäk bak bï a yïn yïn këdɛn, duɛn ë la tuc dhäk thïn yat bï ba lät ke ɛn. Ɛn cï lät ke dhäk thika. Na ke cï muɔl ɛn ë looi la mur ke ye ɣaak thok, cï mën dhiëŋ wuk ɛn thurë de tɛ̈n. Pan ye diäär dït acie gup riɔ̈c. Tiŋ dït en athar ja peny ke la bï mur dec acin. Mur ë dec ku jual ë ke malɛn. Ma yan tï. Man ade jök, ade jöŋdɛn man cït en ye tïŋ. Ake moor ke ye tïŋ aguel guɔ̈p. Käŋ moor ake ke tïŋ aguel guɔ̈p. Ɛn malɛn mën ke dec mur Facebook ba tïŋ guɔ̈p ka be ruai ke ye. Ca goor ba la dec. Buc bï ciɛm a lueel, agaar ba dec, päl kë lueel an en ka päl, agaar ba dec, na lï ke muɔny nɔm akɔl aba ku lar sijini. Amuɔny nɔm. Jɔ kuɔc bɛn ba ja ban lueel, man an acï lar, na cï lui release, ke yɛn an bï bɛ̈n bei, I will sing was. Was bï bɛ̈ɛ̈i bei. Ë was ŋö ca bɛ̈ɛ̈i bei? Yïn ca ŋɔ̈th malaŋ ca ban a wuɔ̈r ketket. Ye deŋ panan ë wär ketket. Ye panan dït thɛɛr ka yök ke ka ye ket pan cɔl Muɔnyjäŋ, ke ye ker ketket Muɔnyjäŋ nɔm. Wär ke ketket yïn aŋök. Wär ke ketket. Yak ya cath nyin apath aku cath jal ya cie ke cï lec bul. Duöt majirimin. Cuɛɛr wäär ë ka ke rɛ̈ɛ̈r thuɔ̈k yiic ka ke kual käk jäŋ, bï kek aa la dhuɔ̈ŋ thok bei lec. Cath alec. Kuat agut gɛ̈ɛ̈kɔ. Agut gɛ̈ɛ̈kɔ mɔlän kan aceŋ lec jamɛl ë thok, ku aceŋ jël lec jamɛl ë thok, ku jɔl a yïn ë ceŋ lec mony dït kawaja, mony dït jur ma thiäŋ cï thou en lɔ wur rɛɛŋ, bï yïn lec bɛ̈ɛ̈i bei thok, ba ke dɔ̈ɔ̈k ë thok ya ŋök. Jɔk kɔc. Ya sejmanin ya kilab. Gaar ke rec muhafin ya itum, ya kërë ke lec ya. Cak ati. A lec man dhie cï muk, cï muk ca. Päl ke dhie muk miëth de bɔba, ku amuk ke miëth kek, na la lec aba neec wei. A neec wei kun thok, because wek a jɔ pɛ̈k wei miëth. Jɔk kɔc. Wek a jɔ pɛ̈k wei miëth. Lec arɛ̈k acï rɔl acï lec aŋui. Go lec aŋui ca ŋuɛ̈n bïk can ala cam ke miëth ayer. Aŋök ɛn ɛn tuɔc dhäk bïk aket. Ɛn akuac ɛn tuɔc dhäk bïk aket. Aya lɛ̈k wek, wek abï aket waka ku yɛn kën thuɔŋdiɛ̈. Kën thuɔŋdiɛ̈ more virus than ketket bï an jal a nyuc piny ba liɔk ala niir niir cï mën kokun. Yïn ner nin niir aköl köl ba kɔc lim cin ba kɔc thöl cin wëu. Awei ye wei ke ye piɛl ye mɔ, wei ye ye ku kɛc pan a yɛn dït nhiar ya la lim wëu. Wei ye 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 son Abdal Baki ku kɛc pan a, ku kɛc pan Hussein. Acïn woc ba pan bäny cï ben tëëk thok. Eŋö cïn ket masakin, masakin ŋö cïn ke puɔny diet jöŋ? Eŋö cïn piööc masakin? Tënë yïn aluel, la yïn, yïn mony la wëu adïl. La yïn mony cï cak ka ye panan adïl. Eŋö cïn puɔny masakin? Ee yïn rëëc cï nɔr nɔr ajiɛɛk cök, yïn cï nɔr nɔr pa business people cök, yïn cï nɔr nɔr politician cök. Aa kek ke yïn la bei nhom ɣaak thïn ku lɔ kɛ̈ɛ̈c bei ku looi nyin ke la röt. Na ca ŋɔ̈ŋ wëu mɔ̈k ke yïn kɛ̈ɛ̈c bei bï kɔc la. Na ye mol ɛn en cï cal guëëcden wäär cï en piny tɔɔr ye thar kënë luel ke en bɛ̈ɛ̈i manh ma ke jɔ baŋ kɔc wëu abï thök ariɛl ë nïn. La goor branch somewhere. Go and search for your branch somewhere. Acie kïn ka rial ë nïn thar cuɔk thïn en cïn cuɔldu cuɔk nhom piny thïn. Ban wal nhom pandun diët jöŋ akat. Wal nhom pandun ba la thiëk pan adë jök la yï mol ɛn aguël. Katkï ɛn ke jɔŋ rac. Pälkï ɛn rac. Luaikë ŋu rac, because depression dië liu. You cannot, I cannot be depressed in this world where the idiot like you are there. Me, I will never be depressed by idiot like you. We molan. Diɛt gɔk mun abï bɛ̈n ë nïn ke ku aba diɛɛr ɛn ë kuɛc. Aba diɛɛr diɛɛr töŋ bï kuäär an a gäi. Kawaja abï a gäi. Të bï ɛn ca ruk thïn. Ruk bï ɛn ca kam ba ruk. Ë ruk bï kawaja pääc, Muɔnyjäŋ abï pääc, Door abï pääc, Nuɛɛr abï pääc, kuat këriëëc ëbën. Aba puɔc. Kuan bï muɔc thok Muɔnyjäŋ, aba jal a guɛl thoŋ Arab kek English, bɛ̈n en a luöi caraw wendit. Yïn kï piöc aŋök na ye wak kun wa luel ke Molana ku jal a ABC go ba luöi pronounce. You can't even pronounce A. Bï lëk ke cï ŋök luöi pronounce kën. Pronunciation is a problem to you and you are there calling yourself Molana, Molana ŋök, Molana ŋök. Ku yïn wak aket wak cïn Junub Sudan rac guɔ̈p abï, now they are bringing for us translators simply because of your English ŋök. Welcome to me, my love. My love will be like you. Welcome to me, my love. Ku jɔ bɛ̈n ke thoŋden dït cï la täkak. Ya haiwan. Ɛn a lɔ tuɔ̈c dhak bï ɣaket. La kɛt ka kuɛc. Acän buk tïŋ wek abɔ̈ ba Garial ba ma yɔt yic wɔ thäär diët aguec, ca piŋ Garial ë pan aguec. Ca piŋ Garial ë pan aguec. Ɛn bï löŋ wɔ thäär. Bï löŋ wɔ thäär acïn Garial bï cam bɛ̈n bɛ bï lel ke biɔ̈u ŋö lɛ̈t ɣok we ŋö. Wek abï a käŋ tëdu rëër wek thïn a këdiɛ̈n akuac. De këde ba cuɔɔk wɔ thäär këlä. Cuɔɔk wɔ thäär buathir. Cïn kë bï liu cïn kë wek. Na nyuc raan amɔk abï a rëc cï thok ë tuel këlä cï la ke cie cuɔɔk thïn. Aguël mën aŋic cï bït guɔ riŋ mustashfa ku läär ku lek atuany. Bï kɔc aa riŋ cï rɛn akuac jɔl aguël puɔl, aguël ë taban. Këdiɛ̈ kïn na lueel ë baŋ kök, amɔk ë baŋ kök thok yic. En amɔk ë baŋ kök thok yic, ë baŋ kɔth ë thok en aguël. Aguël ë baŋ kɔth ë thok. Just wait for me, I have mission that I am going to. Ku na la thöl thok ku la dhuk. Welcome to me, my love. I wanna be like you. I wanna come to me back back. I wanna come to you like you. Welcome to Nairobi. I wanna come to me like you. Way back to London. I wanna come to me like you. My fuck you, my dear. I wanna come to me like you. Diet village jal bɛ̈n bï baai ba rac, ba baai ba rac. Ba baai ŋop cï mën cai wa le damu ba tel. Ay, damu ba tel këde rac thok më riɛl, cie raan cɔn ë rot laŋ bï lel ke ke kony. Ha? Ë wut nyan kai kën bï le ka tiŋ yen dit, ë kë la bï loony yuɔm thok. Ë mickila rot, ë le kuat cï bɛ̈n bï baai ba ŋop cai ë yic dït kuat agut gɛɛku. Bɛ̈n ba baai gut yic. Piny ë ak ready ba ready na cɔn a tɔ kuc të ka kan tek cï ban London wäär ë lueel, cä ka la London ŋic London thok. Të cï kek wak ë kɔc lëër nyïth ba kɔc London ba wan thok ku ë riŋ yïn thïn. Ë bä la from Canada, ku yïn kuc Canada tɛ̈ thok kënë. Yïn ë kuc Australia kïn wäär ë nyan, ë nyan daŋ Garial en ë jɔt yïn bï yath Australia, ku lɔ bɛ̈n ku le ka ya guic, kuec ke kë la kë looi, a guëny cä kɛ̈ɛ̈k ke kɔc, ka cï baai liääp, kuec yen cï guiir bï muɔc baai. Ku cuɔ̈k ë thar piny. Ku lɔɔr, ku lɔ nyan akut këdäŋ lɔ thiaak, acän bï yïk position, ku yïk yïn kuɛl. Majirim ya bita këdäŋ, cï këdäŋ ket dhie cï le cɔk kɔn an cï a pol ai tääu piny wak yic. Cï le ka cɔl a. Aba puɔl, aba päl homework, because aŋun ŋot akïk wɔ bɛ̈n. Deŋ Wal, wën wä muth acä ket, ku na la bɛ̈n ba yï ket aya, ka cie kë la raan käk ɛn. Na ya liääp en akuc bäk a look, acïn raan cï la jiɛc yic. Raan cï nhom raanden tɔ jiɛc yic la nhom dhaŋde liu Junub Thudan. Ku a raan la nhom raande ja dheŋ dhaŋde Junub Thudan. Na ye puɔ̈t adun alë wek aa kɔc ŋäny thok, ŋɛk aba ŋäny thok. Aköl ŋäny athok, ken aköl mɔc oxygen thok. Ku en aköl kɛc yok wek buk Junub rac akɔ̈l akɔ̈l abak. Ɛn cï abun, ɛn cal kë lɛ̈k wek. Nuɔm dië wɔ raan cɔl Karbino Kuany Nyin Bol a wok rou. Because en cï a cak kaar en nyan wul ɛn Karbino Kuany Nyin Bol. Nyin a kuany akuën. Nyan a kuën ma wel pa Bol atë kuɛl. Kua ke lɛ yï Karbino Kuany Nyin Bol. A pa Bol tuŋ. Nhom kënë nhom rac, ë nhom ŋic yï Kiir Mayar. Ë nhom ŋuɛ̈ɛ̈n nhom cï thou, na cɔl ayök yïn en cï thou ku kuat yic ku lel akën ë nhom, eŋö ke nhom kënë näŋ ŋö kën ka dhil piny ku döŋ piny ka cï ka tɔ piny. Acie nhom bï wek akun la liak guɛc guɛc ka thïn. Ɛn ë lak ket, la ka kuac aketku. Ku bï ŋa dië diɛɛr. Bï ŋa dië ka ja diɛɛr ke wakä, wakun cï thuɔkkun thok duɔ̈t cie tän kɔc. Ajal ŋut. Ŋa? Acän ma luɛc baba. Wël acï ja tuɛny Deŋ, Deŋ acï ja tuɛny ba paandu miak bak. Wïc bï lueel ayï mɔnh nyan Pagoŋ. Kënë jɔt week bak bï bɛ̈n Pagoŋ, yï bak ke ba lar kua Pagoŋ kek adhiëët week, wek pac cɔk kɔrɔ. Wek aa thäär Pagoŋ, ku la ke bɛ̈n ba wɔ thok ba wɛl akuɔ ba ka kuac en. Ku acie an aket wek an cie panan, na ŋiɛc ku la ŋöt aguel acuk tiër bït wa. Ku mën abuk tiër bït. Dhiëët dɔ bï rek ka nɔ̈k nhial everywhere. Abï ciët alam Junub Sudan, abuk nɔ̈k nhial by this month. Christmas aba diɛɛr rem guɔ̈p aguel ma wiën. Christmas kek aa gueckun cï mur cïn ke thäärkä. Mur cï cïn nɔm ɛn ka cïn nɔm këdäŋ. Abï rem nhial ke ke ye yafta. It will be up. Ya club ya muafinin. En kï na bäär ba këdië bä lueel ba lel an cï biɛt, ka la këdë kɔc yil thäär. Abï rak, abï rak, abï rak, abï rak. Wek aa cï wɔ thäär ja rɔk ëbën one by one. Rak ke wɔ thäär, wek aa ba yök nhiäk bä. Wek aa ba bɛ̈n ba wɔ goŋ thäär ke kakun cï wɔ rɔk thäär, ka ba bɛ̈n ba ke goŋ yic ëbën, aya ke piëët nhïm thïn, wɔ jak thäär këtem töŋ cï wɔ nhïm ben määr ya jɔk kɔc. Ya muafinin. Cä diɛt ke wiëckë. Aba jɔɔk anyaŋ ë lueel, aye lueel, aye lek ke motherfucker, ani jɔth ke motherfucker, aba lɛ̈k yen aba yuɔp. Group ë jaŋ ke lɔ nhom different group. Ë dubu bï ɛn ya lu join group muthin cïn kɔc tagar yal ba tom cök ku lɛ bɛ̈i ke diɛt thiäär bei. Raan jak yen aliu na jak ke dhɛ̈ŋ amuɔc. Bï raan jak bï lueel aɣe, eŋö lɔ wek kala ke dhɛ̈ŋ amuɔc, because thɔŋ acï kan ŋäny ɛn, ɛn ajöl. Ɛn kï kɔc jɔl. Luɛl mac ke dhɛ̈ŋkun nhial. Ë ɣäkda cï raan ye wɔ dɔm bï mɛ̈ɛ̈i all this time. Wɛl ë ke thok thïn, na la ke ca döt ke kënë le ke bï rɔk rak ke thär dham, ke lam thär. Ca liääp ë ŋic, aguel ma yen dië rɔt jaathu ke jiɛcdu. En të bïn aŋic thïn kën, acï bï thök Facebook yic tɛ̈n, abï thök ke la rim kën. Ku dhäŋdun thiin tɔ̈ umbada kën. Lɛ̈k kë yen umbada kën, an ke la nhom team diën kuec riɛl thïn. An acie raan rɛ̈ɛ̈r path only in this Canada, Khartoum, we are having a branches. Rɛ̈ɛ̈r umbada, rɛ̈ɛ̈r Umdurman, dhɔ̈ŋ thiin gut wak ku Umdurman. Ke wën thiin tɔ̈ umbada, kam Umdurman ke umbada. Location dun ba bɛ̈ɛ̈i nïn ka, ku sura dun en ba kan tääu Facebook yic tɛ̈n, ku abäk jaŋ yic, you will have some days. Mark my word, mïth jɔk. Tiŋ Awil stay, ma Tiŋ Awil, yes, an Tiŋ Awil, lakin pan cɔl kɔrɔ guac thar kën, awiëc ba ke yiëk thar mithkol, ke dhak ken thii ka, abuk kan yiëk thar alama fi Khartoum thïn tɛ̈n very soon. Alama ba kan yök wagup. By the time bï Kiir Mayar wɔ döt, ka wek abï döt ka wala thar alamat. Mark my word. Yak tak këtë ba community a tuɔ̈m nɔm, ba lueth ala tuɔ̈r path aŋɛk acï kɔc lat. Pan cɔl këdäŋ, lel akuac ke cï ŋadï lat ke ŋadï. Atɛ̈ny wɛk atɛ̈ny ka cï kuac lat. Atɛ̈ny wɛk atɛ̈ny ŋa kënë toc yen. Cen toc aguel ba guel aba lat. Ayen atuc ɛn aguel ba guel aba lat, guɔ lat. Because ɛn ë ya ŋic lɛ̈t yen ŋa kënë abï yen thïn. Ku bï nïn aŋuk ku bäär wɛɛr lat ɛn akuac. Wee rot jal alo yïn abuna, ɛn ë pastor. La kɛt ka kuac ku lor rot yïn ye pastor. Ku kat ka kuac ku lel yïn ë pastor. Pastor ŋö? Kat ke madit këdë, wala ɣet madit guɔ̈p këdë, akual akuith, lak bäk alat këdë. Wek Pagoŋ biɛthkun, të cï ke be luui ke ciëën ŋën, ka wek ë kɔc kɔ̈k ke tɔ̈ thïn. Ka cï lec bul ka lec atir piny ëbën, buk ke cuat amok piny wathok. Ya marasin. Cï lɛ̈ɛ̈r kɔc dït, ke lɛ̈ɛ̈r kɔc dït, yïn Deŋ Wal, yïn kan muk thɔ̈nydu tɛ̈n. Wën wa muth ë cäk ket, ë dhuk ë ŋa kënë ba la ket? Wën wa muth ë cäk ket, ë ŋa kënë ba la ket ɛn akuac? Raan ba la yök ba ket ë ŋa? Ku ket kɔc ba panda, ku ket madït ë kuɔl dït, ë ŋa kënë ba la ket? Laŋ kec aye gɔ̈ɔ̈r yic, na leŋ ë laŋ töŋ ë yök ke ŋuac guɔ̈p ë ŋuath ke bï bï kuɛny bï laŋ töŋ ë bï rac aya. Cie rac rot? Prepare for one day, my friend, we have to dance together. Ye wan abï nhiany nïn ke wak kan buk ke thuɔɔth thïn tɛ̈n, wallahi wek abï arëk ke we mickil. Jɔl kian këdë. Aguënydït cï pan jɔl Madiŋ Awur rac Australia tɛ̈n, ba gual ë wek aba thɔ̈ŋ nhom ke yen akia thɔ̈ŋ nhom ka guël këdë. How? How can you compare me with Aguel Mawir? Yet Aguel is a destruction to whole community. Aŋo ke yïn wiëc bï a yïn nyuc piny bïn alat? Lakin Aguel ë dead body cïn kɛn, acie raan dhil ëbɛ̈n ba nyuc tɛ̈m, alel an lat kek Aguel. Aguel ë ke thɛɛr ca thöl, ca muany nhom bulöŋ, bulöŋ den dït wäär ca jiëk en 118. Ë magath däk kën, en magath cï ja döŋ ke jɔ ku göör bï cuɔɔk ë thɔn. Aguel yïn ca muɔc bulöŋ, bulöŋ dït pɛth ë ɣaac nhom, kë dït cɔl 118 en magath, ë magath bï ja lëu kan bï rot ja thany piny, otherwise you will never be disciplined. Ca yek ë këdɛ̈t ben yïn Agɔk, mafrut bɛ alel, thank you, Kuany Wä. You should say, thank you, Akuany Wä, cïn amuɔc bulöŋ, ba ya ɣaac anhom. Bulöŋ ë yen akudu kan kën, kë dït cɔl 116. Tamin. Ca yek. Arɛ̈ɛ̈r wak yic dhie, ye tïŋ kë dït dhie ɣɛc raan ë thar, cul dït, cul dït la ye lama. En ë ye nisba du kan kën Aguel Mawien. So ɛn cï lɛ̈t yïn. But to all my artists ke rɛ̈ɛ̈r piny, all my supporters, panan ke juëc apɛi ke rɛ̈ɛ̈r thïn kɔ̈k aŋok tot nyin tɛ̈n 24. Raan cä ket acie raan dɛ̈t, aŋok en cä ket. Aŋok en cï wak abɛ̈ɛ̈i, ku le ke tuöc raan, because acï meth kan ɣɔc, ku yï $400, bï meth ɛn aket, go meth, go kacken bän dɔk, ku cuɔl wëu. Because acï le wëu a cuɔl, go wëu cuɔl, go ke wëu ke ban a nyaai, ku le ke la yiëk panan thiin dɛ̈ tɔ̈ fi Khartoum. Farɛ fi këden cuɔl a këdäŋ wum ba dɛ rëër en thïn, en dhɔ̈ŋ thiin kën. Ku raan wak gut arɛ̈p fi Omdurman. En cï wak ka cï kek bɛ̈n bei, we know all their location. Ë lon aŋok kënë. Kën kënë ku la bɛ̈n bei ba lu respond accordingly to what they have sung. Ka cï raan ka gɛn, because acï bɛ̈n and they brag about them being coward. Coward panden cɔl Kɔrɔk. Coward panden cɔl Kɔrɔk. Ku ka kɔc baŋ apɛi, lakin wɛ̈t aba kam päl. Apanan akulaar kek athäär kek Aguel ku jɔl a raan cɔl Aŋok Larson Aŋok. Aba yek fursa because ɛn wäär aya dɔk, aya lɛ̈k ke wɛ̈tkë. Malkë. Päl ke ku nyuɔ̈ckë piny, you guys have a direction. Na yɛn an ket tɛ̈n ka cie problem. But kë la Aŋok ban a bɛ̈ɛ̈i thïn ba maŋ gät. Kë ba maŋ gät, it shows a ye raan kɔc tuɔ̈c Aguel, ku lel Aguel lɔɔr ba ŋɛk alat. Aguel lɔɔr lan ŋɛk. Aguel lɔɔr, wäär Diŋ Anyai arac Aguel tɛ̈n kɔc nyïn kɔc daai, raan cɔl Diŋ Anyai fanan. Arac Aguel. Arac kɔc nyïn tɛ̈n ku jɔl lu pretend ka ke nyan wala nen kony. She was not helping, acie nyan wala nen kony, cie aman nen kony. It's simply because Aŋok was behind it, which a blunt rɛc yen. Molan jɔl ë ka jɔ kony aköl kën kɔc cï Molan kërac. Hussein Abdel Bagi kan. Aköl arin jal a wak Hussein Abdel Bagi thiëk en ayïn wak jal aket thïn cï guɔ̈p riɔ̈ɔ̈c. Wek Hussein acam ke ku alat ë bak tën. Alat Molan ë bak tën kuï la ba wɛ̈ɛ̈k ke cam. Jɔk kɔc. Jɔk cie gup riɔ̈ɔ̈c. La yɛn an acam kën, aduŋ töŋ ë yïn mïthïn en ë pɛ̈t yic abak. Ë kuat rɛɛc ŋö, kuat rɛɛc ŋö, kuat ŋö, kuat cït jɔk. Kuat rac. Yïn ba bɛ tɛ̈n yïn puɔny Hussein abak tɛ̈n, ku ben ë kua ban atuɔ̈c Molan tɛ̈n, bï Molan jal looi le wet kuï la dɔl, ka looi Molan yic piny. Jɔl ala yup piny, ku jɔl ë Molan, good job. Good job, Molan. Kuïn cam wek Hussein abak. Ë jɔɔk rɛɛc ŋö, jɔɔk guɔ̈p waskan ka kan yök piɛ̈r ë kal tök. Na yɛn mën an la raan kan cï la tëde rëër en thïn. Ɛn akuac ba raan lat kan cï la tëde rëër en thïn. Ba kɛ̈k ke raan kan cï rot kɔn thiääk ke yen. Tɔ yïn Molan kony, eŋö yïn ban anyuc Hussein lɔ̈ŋ bei muɔl ala tuɔɔk piny ku puɔny. Ba kuöc kat ber. Ku Hussein Abdel Bagi, wën a yïn akɔl, yïn akɔl alɔ puɔny. Ku yïn cam wɛ̈ɛ̈k ë tɛ̈n. Wëëu wën daai cam ke ku lɔ mɔlɛn tet tɛ̈n bï cïn kë dɔ̈ŋ. Cuɔc! Cuɔc! Muɔnyjäŋda. Muɔnyjäŋda. Kook, cït kënë cie kook cä kan yök piɛ̈t yiic. Kook ë raan kë raan cam kuen ben ban adhuk bï raan ban a lat. Ka kan yök. Ɛn min ba aguel ba ket, ka be la ba man, ba la cam kën man aguel. This is where people baptize the dog in the name of money that was given to them. Kuat dhiën na bï jöŋ kanitha, ku le la ke jöŋ kën cï lu baptize for 1 million, ka le ka ba thɛm, ba them kɔ in the name of Jesus, ka cï Nhialic lueel wäär aya ke ke gam gut läi. Ku röök kɔ, ku yor ke nhom pïu, ku bï ke baai. Ee mɔlɛn ya ba guɛc këde mëm, ku alat paan adhal bak ayï, ayï dït alɛt bï thou. Ayï dït aye lat ba ayï dït bï thou ka ŋuɔt alɛt. Ku lɔ bɛ̈n be, ku lɔ puɔny ɛn Hussein adhal bak, yïn ë puɔny Hussein. Hussein adhal bak, ka cï ŋö dië looi, miac, muac ɛn wëu. Kam thïn nyuɔt, aŋɛk ayo cï ŋö, ku muac ɛn wëu. Ai wa wa ya ya ya, ku muac ɛn wëu. Alim. Kuat bɛ̈n be ke wak bï kek bän lim. Kuat cï kɔc piɔ̈ɔ̈c liɛm. Mɔlɛn wäär man athou ku bï këdït cɔk Canada lim yic ëbën wëu. Ku lim America ë wëu, na la ye wëu ke nyuc piny bï man kam puɔl bï ceŋ piny for 3 days. Ka kï thiɔ̈k. Bï amar buuth ke le thiɔ̈k. Shameless people. Cak ya cath nyin apath. Lɛckun cï bul ka ŋiɛc, ka ŋiɛc gɔ̈ɔ̈r thok lec bäk thok la ŋa lɛckun bäk aja bän a lat. Cak piŋ. Duɔ̈k ka wul aluɔi include in your problem. It is only you. We mɔlɛn. Don't make a mistake of including people into your problem. Deal with it. Deal with your own shit. Stop involving people. Ŋö wek kɔc cal macakël kun yic? Ŋiɛk tɛ̈n bäär, ŋiɛk bäär, ŋiɛk bäär, ŋiɛk. Wok aa cï lok këlë ku wok aa. Ŋö wek kɔc luɔi include in your problem? Yet we are all aware. Coward. Cal ariɔɔc panan akulaar ke lat ke wek ka kuac en cï wek akɔ̈k thïn, ka kuac en tuŋdun cal ya marasin ya club ya mugafilin. Cak ariɔɔc. Ka ke tïŋ riɔ̈ɔ̈cden riɔ̈ɔ̈c. Raan acï dhiɔp la man. Cul të thar acï rui. Cul. Acï looi athar, päl kënë akɔlar en ë lel ke man dau en ë këdäŋ, en këdäŋ yueth nɔm kɔc thar. Cul të thar acï looi we këdäŋ aŋök. Muɔlɛn mur acï looi athar. Ku acï nyuïn. Ku ba le ka lat kek akuac ŋuɔ̈t ŋuɔ̈t atuc guöp jɔ̈k kɔc. Kuat kuc kë cɔl muthawa, la ŋɛk acie riëëcdië. Ɛn acï dhil ë bɛ rɔt ban dhuɔ̈k pei riëëc, cie riëëcdië ya jɔ̈k kɔc ya mafunin. Wakun ka cïn ë yen imana. Akuac aguëëc, akuac acï lɔ look këlë na guëëc, eŋö rac thïn? Nɛn lëŋ alam Junub Thudan jɔ dhiëët tɛ̈n jɔ të baai. Alam Junub jɔ dhiëët. Aguël kan ala meth kek abiɛi. Ala meth kek agaar. Ala meth kek aria. Ala meth kek awiël ëbën, awul ëbën en cï kɔɔric. Ala meth ke jur mathiäŋ. Ala meth ke muɔny door. Ë tënɔ cït aguël cït anhom meth. Ee guɛɛcdiɛn ake la yök ke ril ku jɔl amɔl ɛn amuk alam ë thar. Alam piny nhom ëtɛ̈ thar. Oyo. Alam piny nhom ata muɔl andun thar. Ala kuma la kulel. Wek aa kuat cï ciën. Ciëndun cï we ciën ë luɛl ke ka ba ban tääu nhom, an bï a lɔt ke wek ë bërë de ŋuɛn lɔt ke wek. Wakun abï a bɛ̈ɛ̈r kɛt ke wak. Ba ku ket wek. Dït abäk a bɛ̈ɛ̈r be ku ket wek dït na wën worse than ever. Ku diɛɛrku. Mën an cï ben lɔt. Wak abï ala bɛ̈n be ku la, bɛ̈ɛ̈i ke bei. Ku bäär ba thar yïr, ba thar yïr, ba thar yïr, ku ŋiɛc diɛɛr tamam, ba ŋiɛc diɛɛr, diɛɛr muɔnyjäŋ. La man bï raan a wën bï a piŋ ka cït, acie ba ŋic ke lɛ̈t ke. Bï kuan raan a diɛɛr ëbën. Cïmën wak aköl la, aguël bal duɔ̈ɔ̈r tiam. Eŋa kï ë ban diɛɛr en bal, en bal cï tiam. Bal dït cï tiam. Ayo. I'm doing fine, yï Bol Magor dït yïn Paul. Bal dït cï tiam, bal dït akɔ̈lär cï muac yic, cï riëc yic kuɔc, ku jot nɔm, ku jɔt raan nɔm, ë la lueel ka la kɔ̈k bï kɔ̈k garial. La shilu fugo rial. Na? Car matat na de biga kabir, ni shilu fugo rial, namshi nagasimu maman. Mama, mama, mama. Acïn garial cä ket. Garial cä ket, ɛn akuac aliu. Yïn a wul nɔm cɔl en kɔn ket, yïn ket awiëër. Ket, ket cï ket, ket wäär, ket, ket wac. Wac adut aguel ma wiën acï ket wäär pan cɔl awul, ku wak ka ba bɛ̈ɛ̈i be miäk bak. Të lɛn dhuk. Mëthiin ɛn a busy la ka kiën cuɔp ke cök. Lakin miäk bak wa wäär cï muɔt dït, cï muɔt lɛn ket aba bɛ̈ɛ̈i be. Ba ka ba maŋ kɛ̈t yïn wala en wac. Guëc dït thɛɛr ca muɔc yï taskare guëc la raan kuc yen. Sharamut al mugafila. Aŋuïn ɛn a tuɔc mïth, ku yïn cï nyuc piny ke bïtdun cï buk thar bïn aket. Ku cɔl wën nyankuc. Aŋok. Aŋok ŋic a tïŋ nyin apɛth pɛth ayan akuac kën cɔl alɛ̈k yïn ba det. Yïn cia bï buɔ̈i piny bï ciët kɔckun wäär ca buɔ̈i piny wek ke biɛt. Kɔckun ë ke tuɔc molan bï ke laat ku biit ke atɔ̈ thïn röt na yan akuac yan tuɔc molan ku ke ka kalam farik kun ka. Wala yïn ë tɛŋ thar bï cien kë dɔ̈ŋ. Wala ma bï ke të lek heta, heta bas an ma bï ke lip fik. Ye rɔ yök ke yïn fanan rɔt Junub Sudan. Gat të shuf nafsak ke yïn fanan rɔt Junub. Ɛn kɔc ruääi ke yɛn path ke ye ket Junub Sudan tɛ̈n ajuëc. Aduɔp koor kan ë wën wala ëtök. Deŋ Bol kan ë nyin ar. Ë rou. Deŋ Bol dït cak yic. Awɛn en kan ë ket, ket ke wek. Ë nyin ar kënë. Ë panan. Anyaŋ kan ë ket, aka ket Gariɛl. Malɛn kënë. Nhialic tu en kan aket Juba, aket Pugorial. Jɔl a Biöŋ Abuk kan ë wën walɛn. Ë panan kënë. Ë ŋadï ba luɛl mën, ku ë ŋadï ba puɔl. Lith panan ke ruääi ke yɛn by blood. Ë ŋa ba luɛl, ku ë ŋa ba puɔl, na luɛl ku wok aguac Junub, ke cuk guac yï wo thok. Acïn të liu wok thïn. Kuat jiëc cïn të liu kek thïn, na luɛl ke kën dhal kɛn kïn acï nyuc tɛ̈n Facebook. Bï luɛl ke ke ŋuany thar, ka ŋuany thar ɛn akuac ku ja päl kek bïk jal athäk. Wiëc kë bith ke rɛ̈ɛ̈r ke wok. Bomb Boy will soon release another song, so be tuned. Be tuned, another song will come out very soon. Maybe aŋok kɔc aa riääc. Abï ya wathɛn ku wathɛn, ke ciër ŋën abï ya yök ke diat everywhere. La man abï rot a thiëëc, what did I do wrong? Päl kë lɛ yï mïth wën recruit aka ka piɔ̈ɔ̈c ke ket ket. Ka thɛɛr, these are rastas, ka thɛɛr cï piɔ̈ɔ̈c ket ket. Abuk a toom Gariɛl ku la tuɔm piny awul. Abuk a toom Gariɛl ku la tuɔm awiël. Ku bïk wɔ gaar. We will make recruitment. Ya kalib ya muafin. Yïn kan cï kɔc cop buluk. Jɔl a luɛl ke buluk kënë ke këda. Ke panda wok kɔrɔk, ke këda wok Awul North, wok Malual Tueŋ. Diet jöŋ akat. Dhil ë ba pan cɔl Madiŋ Awul ban tek yic, kua ke cï röt mat ke kac tök. Ya yuan, ya muafin, ya mugafil, ya villager. Ë kɔc bäny cuɔp wei hotel a yïn duaŋ yic këdë, ku acie yïn, yïn cia yïn duaŋ, yïn cie raan parek. Yïn cie raan parek, yïn cie raan pa yiic, bïn kɔc a cuɔp wei thïn. Deŋ Awar kaman ë wën walɛn en kan ë panan aya. Acïn panan cï ruääi ke yɛn tɛ̈n, panan juëc. 80% of the artists are related to me. Deŋ Awar kan bï cak en dit ke ka muɔk en thok ayut yut raan thar. So wa ja wa dubu ba luɛl ayïn këdït akɔc riääc. Aku laar in kɛɛc thïn ku le Deŋ Awar kak mathin ka ye kɛɛk ke yɛn kua ciɛn athiëc ŋu kënë kek ke ke yïn. Wok pa goŋ wok kɔc jɔl, wok acie kɔc jɔl. Lɔc liɔk lac riŋ ë Nigeria pandun dhiɛc wëu nam thïn, wëu acï liu this time. Kɔc wäär ke, kɔc wäär biök wëu, wëu acï ka thiaan cïn yïn, because yïn muk thok ku yïn cïn shukran. Jöŋ cïn shukran, jöŋ cam je wan yic ku ŋuɔt cie leec. Lɔc bɛ̈n be ba ya rebel buk ë lac baŋ kaŋ ë ye tɛ̈n ya kelip. Kuat cam wëu akuma, ku acïn cukran, arabin ger arabin akuma, ku yï ŋuɔt looi ner lik, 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 lik. Ba thar ciët kë la thar thaut. Wak ya bɛ̈n be muc bï can alueel wak acï, wak thiäär rɛc cï ke bä be by the end of this month, ke ka wël kɔ̈k ke luɛl ke. By the end of this month. Team diën ŋiɛc ke team ë ket wak yiic, abï röt ŋic kek röt. Ɛn akuac an cie dït bɛ̈ɛ̈i bï path a raan kan agöör cök bä ŋic, ku të cï të ye lui thïn, päl käkun awek bɛ̈n Facebook yic. Wala la la, ku la kɔc bɛ̈n be kɔc cï, cït ka cï lap thar. Wala wek abä ket la man amok abï thok ala nyut wä thar, ku abä diëër ɛn akuac, an bï la bɛ̈n min ke guet cï baŋ. Wak ka cie wak wä lueel release akï dhuk kadiën ciɛth ɛn thïn, ɛn la bä kan a luk collection. Na dïn gut të cït Madiŋ Awul, ka diëër Madiŋ Awul paandië. Na le ka gut bï wɛl Garial, ka diɛɛr piny Garial. Na le ka gut Agaar, ka diɛɛr piny Agaar. Na le ka gut Apadaŋ, ka diɛɛr piny Apadaŋ. Na le ka gut tënou, ka cïn të cïn anhom panan thïn, panan supporter dië liu. Abiai that I have supporters. An akat ber everywhere. Akual Akuith, awa kɔc këdäŋ, kɔc Egypt, I will be there very soon. Like I told you, I never lie. Me, Akuany Wol, I don't lie. Why do I need to lie? Yet I'm a human being. Kuat apen la nhom alueŋ ke rɛ̈th lɔc ke wil ëmëthiin, you start throwing them right now because they are not going to work on me. Ala kën kɔc lɛ̈k, apeth, të ciɛth yïn ye man bäny. Man bäny bïth, yïn jäl duö ye lɛ̈k bï kuat raan ŋic, yï bɛ̈n a thuɔu, ka yïn kɔc lɛ̈k an athou. Aye man bäny bïth aye ŋic. Ciɛth dhiaŋ. Wa cie kuat thian, këde aye ku rial apeth nyin cän ba guɔ rac ke yï cath. So duöde apeth rik acï nyïn de ba guöp na piŋ ka kuac ciëën, ka raan adɛm nyin kuac, kua Kuany Wol. Wa ye kua Kuany Wol. Wak dït ker piny nhom abën bën bën, en kuec aŋuɔk kuec abɛ̈n bï ke bän jat anhom. Wak cï kuat raan ke diëër, acï wul diëër, acï Warap diëër, acï Muɔnyjäŋ abën bën diëër ke wak Aguel Mayöt. Ku la ke jat aye thäk aka kuac yen problem. Cɔl ke thɛɛc da ba tïŋ lɔn en problem. You will see people are dancing it. This song is a song of the year. Aŋö? Wak Mole na song of the year, acie wak näk yïn kɔc. Ka dït diɛɛr kek fi stage. Kuat raan ëbën adiɛɛr stage yic. Ke lɔ ke kɔɔk anhom, ka kuac yen problem. La kɛt ka kuac yen bï kuac. Aŋö këdï liɔk bei ba ŋiɛc lueel apɛth pɛth, të cuk rɔ̈m thïn ɣok yïn. Të rɛ̈m an thïn ke yïn bï nɛn ala tuɔ̈c. Atömërdun dït aguëc. Waka, e ŋa dië man wak Aguel ka, ŋa dië man kek? Who hate them? Who hate this song, actually? I want to know today. Wiëc ba ŋic, na le raan lueel waka ka cie tëde ka lɔc lueel. My dear. English Aguel den cït amuɔŋ de thok, en my dear, ku kuec jol atɔ̈. I know. This is what I was saying. The song is the song of the year. Kua wïc aŋuɔk dït ka nɛ̈k ke kɔc. ES Production. Acie kek akoth ye ke wak. E luel dï. When Lual, who shall I say that? Bï de tëdet nyai mur thïn. Bï da bï. Ina jiwa. Nyai rot bï de. Dugu. Tɔŋdun ë wɛl nhom. Agäär ke wak ke ba ke tïŋ lɔn leŋ raan ë lel, I don't like the song. So that I will understand. Ee kë lueel dhiëk ke wak Aguel ke paan ma. Let me see who is not voting for the song. I want to know who doesn't like the song. Bluetooth device is connected successfully. How can you take this song on me? Yet the song is loved by everybody. You see, the volume is now increasing. wakini mar wek mar guai waleŋ in kërimo. We cuk lim, we diaar, we cuk lim, we te cä we kuc jam, ke jäl ke bal piny. Wakini mar wek mar guai waleŋ in kërimo. Anɔŋ kë thiëëc ëtɛ̈n Aguënydït cɔl Aguël. Yeŋö yïn thar abet bet, yeŋö yïn thar abiny biny, wala ye röl nɔ̈k kɔ̈u, wala ye ŋö? Ka kë tïŋ acï thiäŋ. Aŋö ka tïŋ acï thiäŋ ë sure because of this song. Where is my problem there? People love it. Yïn cuk man thok Nhialic ke liep wël, min cï baai kɛ̈i ke lɛ̈k ke yïn loi yen. Aguël yïn cuk man, ke ke cïn kɔc ë tuɔm nhïïm, ku baai acɔl döt. Yïn ayïn cuk man, ke ke dun ye looi cïn thɛɛr ë nïn piny, ke lik muɔnydu, ke yïn wën bä gëm bä nhom maar, ke yen mandu, Aguël bal döör jam. Acïn naan cie pur yak, ke cɔk en acieŋ wël. Aguël ke pur yak, acïn naan cie pur yak, ke cɔk en acieŋ cäk nhial ke piny nɔm ma. Aguël ke pur yak, ku ba cï rɔm adït. Këdiɛ̈n ya ya ba lueel, na lɛ̈ŋ ke ŋic ke lɛ̈k yɛn. Ku këdiɛ̈n ya ya ba lueel. Tök aca jur kë na Aguël ë bal ŋö? Ë bal la riŋ pan thɛɛr wan ya piŋ en tɛ̈ jen ke man yanyde. Aguël ma wun akec, wadu wacu gam wok aguando. Aguël ma wun akec. Ye nyany thar cïn nyot nyany, ku thui wic rol cen gɛu. Wek mar pa malec, jal ke we yith thiöök, të cɔk ɣok kuɔ jam, wok laŋ kë ye ku wec buk lueel, wek la tiŋdït cïn nɛn gam thɔny. Ya Elizabeth, Aguël ma wun akec. Yïn cuk man thuɔu Nhialic ke liep wël, min cï baai akɛc ke lɔt ke yïn loi yen. Aguël yïn cuk man, min cïn baai tuɔm nhom, baai acath dut. Nyan ayïn cuk man, këdun ye looi cïn thar nïn piny, të lik muɔnydu, ke yïn awɛn bä thïn bä nhom maar, ke yen mandu, Aguël bal döör jam. Aguël ma wun akec, Aguël yïn cï kärɛc yök, Aguël yïn cï maŋuan dɔm kɔ̈u. Aguël ma wun akec, Aguël yïn cï kärɛc yök, Aguël yïn cï maŋuan dɔm kɔ̈u. Ë tɔŋ cuk gam töŋ ciëën, raan abuk lec thar cïn tëër. Wät tɔŋ cuk gam töŋ ciëën, raan abuk lec thar cïn tëër. Wek mar kuan malec, jal ke we yith thiöök, të cɔk ɣok kuɔ jam, wok laŋ kë ye ku wec buk lueel, buk la tiŋdït cït ŋɛk agaŋ thɔny. Ya Elizabeth, Aguël ma wun akec. Yïn cuk man thuɔu Nhialic ke liep wël, min cï baai akɛc ke lɔt ke yïn loi yen. Aguël yïn cuk man, min cïn baai tuɔm nhïïm, ku baai ajak ke döt. Yïn ayïn cuk man, këdun ye looi cïn thar nïn piny, të lik muɔnydu, ke yïn awɛn bä thïn bä nhom maar, ke yen mandu, Aguël bal döör jam. Lɛ̈k randït, ayïn akɔ̈l akan, ka ya piŋ ku yɛt yɛt, min cïn buk acïn mïïr raan ë yeth jɔt. Lɛ̈k raan wën, ayïn akɔ̈l akan, ka ya piŋ ku yɛt yɛt, cïn buk acïn mïïr raan ë yeth jɔt. Na läŋ kudun cï but thar, ku du bï wunda Malual buɔth ë nyar, ba thar cï döŋ. Nyar rɔl in cï nhom wut, ku jɔl ë thäm wun alɔl Malual dak ke kɔc duëëc yïn cï maan nyar rɔl. Cï ku jɔl ë thäm wun abar Warap ke kɔc duëëc yïn cï maan nyar rɔl. Cï ku jɔl ë thäm wun abar Rumbek ke kɔc duëëc yïn cï maan nyar rɔl. Cï ku jɔl ë thäm wun abar Wau Nar ke kɔc duëëc yïn cï maan nyar rɔl. Aguël akec yïn cä man ke kudun cïn mïth guël cïn cuëër jɔk, ku thɔŋ diŋ tënë cï man ke lai mathabak. Aguël aba. Wek mar kua malec, jal ke we yï thiöök, të cɔk ɣok kuɔ jam, walaŋ ke ye ku wïc buk lueel, ku lɛ̈k piŋ nïn cïn ŋaŋ gaŋ thɔny. Ya Elizabeth, Aguël ma wun akec, yïn cuk man thuɔu Nhialic ke liep wël, min cï baai la kɛc ke la ke yïn loi yen. Aguël yïn cuk man, kë cïn kɔc acuɔm nhïïm, ku baai acath ke döt. Yïn ayïn cuk man, ku dun ye looi cïn thar nïn piny, ke yïn muɔnydu, ke yïn wën bä thïn bä nhom maar, ke yen mandu, Aguël bal döör jam. Nhialic acïn päl la wai kɔ̈k piny, wa buc ke ka tïŋ mërë tik na cɔk ku puɔ̈c jam, ku pɛl wai kɔ̈k. Ku dhɔl bï ŋoŋ wa Jaŋlil. Thar kum, jɔl a nyuc Facebook piny naŋ jam kɔc, ke lɛ̈t kɔc, ku nyin jɔ thar beth liam. Ye tiŋ dït cï nyin wëŋ cï ɣɔk Anyaŋlil. Wek mär Pamalic, jɔl ke wo yïk thiöŋ, ke jɔl ke wo puɔ̈u jam, wok nɔŋ kë ye ku wïc buk lueel, buk lɛ̈k tiŋ dït cï nyin ë gam thɔny. Ya Elizabeth, agël ma wun akëc, yïn cä man thuɔŋ Nhialic kek liɛp wël, mën cï baai ka jɔc ka la ke yïn ë looi yen, agël yïn cuk man. Mën cïn baai tuɔm nɔm, ku baai aa cath dot, yen ayïn cuk man. Këdun ye looi cïn kar nin piny, ke lim mɔnydu, ke yïn wën bäk thïn bä nɔm man, ke yen mandu, agël bal du jam. Thank you, sweetheart. Aka ka ŋök, wak aa cï thiäŋ ka cï ɣet. Wak aa cï thiäŋ ka cï ɣet, takriban 200 people watching right now because of the song. Cä tïŋ aŋök. Ku jal ke ja piŋ wak en cï ke jal cï ŋök ke jal atuec kɔc la lak bä ke kuɛc ken. Ake wak cï aket ka piɛŋ ke. Miëth cï kak Facebook yic, miëth cï arɛ̈ɛ̈r Facebook yic thïn tɛ̈n. Acie mïth athian ke miëthkï. They are there in Facebook. You can even see them adding addition, ayeke guɔ gɔt mathin, they are 4 years, they can do math. 4 years, aa lui math, la ba ke kan tïŋ. They do math, ku ka gät, ba lɛ̈k ɛn gät, ka gät meth. Man ë yï raan ë cie man dhë kuɛɛny nɔm. Lɛ̈k en ke jɔ këlë. Wak aa wak kɔ̈k tabanin bï riɛl den, they don't even add up meaning. Raan ku jin, acie yïn ket bï diet. Ë ya raan ke jin en ŋiɛc ket, cï mën wak kä mën wak aa wën ca guöl ket. Kan ë ka ka lɔ compare ke wak cïn ka, ë wak dhil ë bul ë ka lɛc mana. Kaka. Alëla ka cie ba laak. Ka cie wan yïndë. An kïn an bɛ live aköl köl. Aköl lɔ cï an kam bɛn akï rot guiir. Na ye sura diën wäär ke raan an athär baai ke muɔnyde, ku bï nyuɛth nɔm bei, ë nyuɛth nɔm en, ë nyuɛth nɔm bei. Ha? Ë nyuɛth nɔm en, ë nyuɛth nɔm bei, bei cäär. Guɔ cäär ja dɔk, ku jal ë miëth cï la muɔc thok cam ke lueel lo bɛ̈n ku weel alɛ̈th piny ku looi live video. Acie lɛ̈t bï de ba lueel aga kärɛc apuɔ̈k wël ma wiëët. Waku doesn't add up. Second bit, man dhie lɔ lueel ka cie miëth ke kuɛɛny, miëth cï ka wal cï kɔ̈u, I post them every day. Na ka ye mïth tabanin wën aka cï kuma nyaai cin. My kid are doing good. My kids are doing very good. Wak aba ka thɛɛc ke wak aa ŋök ken ŋa ka ken cï en raan tooc ba baŋ ket. Aba ka thɛɛc. Ë lel an cï nyin cït agumut, nyin diën kënë nyin dït. Cak raan cï nyin agumut, cak kë cï Nhialic ŋiɛc cak, alatu. Nyan wuɔ̈r anɛ̈k dhëŋ, ë kë kɔn nyin kan atuɔl, bï cït nyin aguël ken, cït ka cï riëk thar, bï këdäŋ ba lel, bï la lik athar. Ë nyin kɔŋ ë ka lel ka jiɛt tën, ë nyin ba wel kala ke mashallah, ba wel tën, ë lac kën alo nyin kala. Ku lakin na köl arɛc cï nyin amabiöör. An rɔc cï nyin amabiöör ke nyin diën thiin. Acie nyin luɛl kala ka lel ka lat ke a jɔk kɔc. Ŋiɛc kë göör wak kɔ̈k kɛt ke mïth adïc yök. Mïth kɔc wäär ë mär ken ke gatar aguac na de gatar riääk. Ŋiɛc kë ŋɛk göör kë bï wek aket. Kuat wäär ë mär ken ë raan yiël thɛn ala be thar akär piny gatar kɔ̈u, ba din gatar ba rac wä thar. Gär kë wak kët wek ɛn, wak acï rem. Anɔt. My kids are there on the wall. Very smart kids. Lɔr kuar anyandië mathin, thande ba yiëk ɛn ku ciem ku le thök, ka wïc bï a ye lɔk thande rot, ku ba luɔk puɔth nhial riɛl ba tïŋ. Thande ka la ye kuany ku kuec ke mïth raan en ku le këde lɔk. And he's 3 years. Mïth aa kuac ë mïth luel ka lek kek bël. Man cak ë tïŋ. I am like 84 years. Të wek a tiëŋ thïn ëmën ɛn wɔ guiir kɛl anhom 20 years, around 20s. Ku ɛn kïk wɔ ɣöt 30s, ye ke ye manhdiɛn bï lit. Mën aguël mën acie nin, aŋok mën acï bï nin, kuat kën lööny athok ë jäl ke ye käŋ rot. And I am still in 20s, just imagine what if I cross 40s, wɔ bï cien ŋadï. Ke cäk bï dhuk an ancestors of 200 years ago. Jɔk kɔc. Wakun aba thɛɛc ëbën, ku aba bɛ̈ɛ̈r, acie ka cɔɔr röl looi ŋadï. Kuat wäär guac gatar, märkun aa ke guac gatar, ba gatar rac. Gatar dït ë tëëk pan dït cɔl kɔrɔk en guac ke bak rac we thäär ëbën. Mïth adec yök. I have tried ke. Diɛt aguël, aguël wek ye. Ŋa cï thar nyaŋ mën paan ma, ku aguël en kïn ke dec muɔ̈r de be këdäŋ ë cin. Bï dec video, sura, cäk yök dhie Messenger. Sura raan dhie dec muɔ̈r ë cin, ë yɛn ë kuac. Muɔ̈rdiɛn ŋuɔ̈t ë rukus kënë, en jɔl aguël aluel ka cïn nyaŋ, cie muɔ̈rduën cïn nyaŋ, muɔ̈r tëëk këdït cɔl Barkadhal yic ëbën ba rëëc de yï thar. Muɔ̈r cïn wudut. Ë muɔ̈r ë luel ka la ke dhuɔ̈k an wek panan thii ke wek aa nɔ̈k tɔl. Ë muɔ̈r landun kia kë lat be këdäŋ. Ë yen dec muɔ̈r wäär, muɔ̈r cie göök, muɔ̈r yiëc. Na le ka thian ka la tëëk batholonic. Na le ka lut nɔm këdäŋ ka la kɛɛc wek rɛc cï nyin atër. Muɔ̈r cït yiëp. Ku kënë ril en aba lɛ̈k wek agatar en ye guac wäär, gatar en en athar cuɔk thïn be thar cuɔk thïn be agatar rac. Kuat wäär rɛc gatar ë thar. Ee kë bä luel ke bɛ̈ɛ̈i ke panda. Lëŋ ka cuk cï akuma ke kaŋ guiir Gariɛl ku rɛc ku kek. Gatar këdäŋ dït ababa dït cɔl Akuɔl Akuïth acuk moc cï wä guiir wäär ku le Yiɛl Deŋ Thɔn dït wën nyan ke le ku moc Gariɛl ëna cï rac ke rɛ̈ɛ̈r thïn ku mën cïn kë cï riääk thïn kë cï määr aliu. Eeŋö ya din gatar en määr pan cɔl Kɔrɔk, të cï en guec guec en cï diäär ke cuɔk ke thɔ̈r, bï guac en adït. Ku lɛ̈k ɣok aa mïth kubur lulu, lulu no. Ee lulu no luɛl. Cie lulu wäär en akë la bäk nyac en ë rɔkden en acä looi ke lam ke bï wek gatar atɔc kɔ̈k ku cuɔk ke murkun thïn ba ke jiny, ba ke jiny, ba mur giëër këdäŋ yic gatar yic. Hello. Ku le ka kuac ye lat ke. Cal ke wak yök bɛ̈n da. Eeŋa dië wïc abil bï mac piny mën? Muɔl lëndun ë wïc abil bï mac piny, aguël awïc bï wiëc thar abil bï mac piny. La an mur aguël acie mur la respect, amur diäär röör nɔ̈k, röör dït aye nɔ̈k, ɛn wun miëth cï ɛn pök ke yen wuc akan nɔ̈k, cï thou, cï pïïr. Këdït ba pandït cɔl abiɛi yen cie la thïn, ku le manh abiɛi le nɔ̈k ë thar, ku ciɛŋ meth ke cɔl acai, acan bï cai wïïr muɔi weu. Bia le wäär acai ɣɔc ɛn arabia, na la cai wïïr kuec kë ɣɔc yen ɛn arabia go kök acai wïïr cök bï lat. Aguënydït mathala. Le pan cɔl Lake State ku guëc thïn ku diën moc nɔ̈k go moc kat. Bï kat ke kuöl tök ecök bï rot ayök Junub. Na ya la mony ë ka kat ɛn, mony ke wek wakun. Jal ke thɔ̈ɔ̈ŋ de thɔ̈ɔ̈ŋ ke yɛn ke kek wak ka ku jal a yɛn akuac. Räm ke ke. Guëc dït guac ke gatar be kubur lulu. Lulu en ë lööm bï ya ye lɔp këden de cɔl rak en ë ɣɔl na cï ɣɔl aku la tac këdäŋ kɔ̈k den gatar kɔ̈k ku cok raan mur thïn bï mur giër thïn ba gatar rac. Ciɛn mur gäi kɔc. Hello. Nyam wala kuɛi lɔ tueŋ ke wak. I am going to respond because I don't have time to sing. I can't waste my money. Like $400 ba ka tuɔi raan ala ba wak akek. For what? Waka. Agua yi athok tɛn ɛn akuac before bï ke la tueŋ. Ɛŋa lɛŋ ke wɔ? Ë wudït ŋa? Kuat kuc wun dït kën, en ke raan le wa lɛŋ aluel, wa luel mama lɛŋ aloi. Wa lɛŋ aloi, wa luel wa dït. Wun dït wun ë ŋa? Mïth aa guëc ka wäär ka guac kek atar cï ka kuc wun kën. Ë raan wun kan agɔ̈r we ban ale wa dït ke ŋa? Cakë piŋ ka ke lel akuany wöl wöl Makot, ë en kan ke. Ku na juak ke tueŋ ke nyan ë Makot na biëm wai bek. Abum Luŋaar. Abum Atem Luŋaar jiël. Jiël awa. Ee kë ca for generation to generation, wek kuat kuc wudït kun. Ee jal ee wa luel wadït, aguɔl wek. Alɛŋ lɔ ee wa luel madït. Ŋuɔ̈t dun ee ŋa? Kua rac. Kë wäär na bä juur ke kaŋ ke we päär bä ke gɔɔŋ mur. Kua cï gɔɔŋ kek miëth. Ku gɔɔŋ kek nyuc bï gari ka thek juur cï bɛ̈n Gariɛl mën. Juur të Gariɛl mën. Raan ë rëër Gariɛl ka thek rot. Na bï ka thiaŋ ya ka thiaŋ nyïïr. De pal Ababakar. Ë jur Mathiaŋ kua cï bɛ̈n bï nyïïr ka dhorou bï ka thiaak aguɔk ciɛl. Ku mathin aguɔk të yök yïn kek tɛ̈n ba ke lɛ̈l panda pal aka jur mïth thiɔ̈ŋ ka näk yïn. A jur a aguɔk kamël a full time aguɔk. Ku na wek kan wäär ke raan abä mur aye guɔ gɛny rot ë raan gual abï wiëc wek suk, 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 be jina. Ë ya jina. Kër nyaŋ ë, kër nyaŋ, jal, jal, cuɔr awei. Cuɔr awei, lɔ bɛ̈i wulën, lɔ bɛ̈i wulën mamëth. Bɛ̈i wulën mamëth. Bɛ̈i wulën Yuthup, bar, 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 Yuthup, bar, kuth, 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 majan. Kua rac. Kua cï gatar guac, bï gatar rac. Ba gatar ba rac wä thäär yela bï tɔc, bï tɔc dhet lulu, tɔc ke dhet lulu ku e mur ë ŋany thok ku cok thok bï gïïr, bï gïïr kɔc thäär. Ku lel ga kɔc yen ë kɛ̈tkë, wek aŋuɔt akï wa guac yök. Example kë ya luɔi aye we. Kënë wiëc ke thïn ŋuɔt käk yök. Ɣɛn an tuɔ̈c ke tëŋ dït cï mur cï nyaŋ ku luel ke yen. Aguëny mur dec acït. Alɛŋ baba, baba wur ë ŋa? Käk tïŋ ɛn ke man ŋan ke. An wïc panan bɛ̈n bɛ cï mën akulaar cï wät thii abim cï ke bɛ̈n bɛ bï kɔc aguël nhom. Ku kät ke wak ken, ku cual kë riɛn ken ë kärɛ̈r akek aröör kan. These are your men. Bïk ban bɛ̈n ke ca thɛm ke la, these are your men. Lakin this she got that hide around. Kɔc aa ja thiaan, wa luel mama, alɛŋ aloi. Wa luel baba, alɛŋ aloi. Wa luel wadït, alɛŋ aloi. Wudït ë ŋa? Yak wudït kun luel wadït ë ŋa dië kua ŋa dië. Ku madït ë ŋa dië kua ŋa dië. Kuat kuc wundït ke. Mïth wäär adhiëët ku cuɛt kek cäär yic, bï meth ja dït ke kuc wun. Yak ke ca luel ajɔ ba lɔt ke wek ku dä nyan Makon Abiëm wai bek. Ɛn nyan Akuɔl Akuith. Na luɛl mën ke madït ënɛn man ma nhom cɛl ë, ka lɛ̈k ke cɔl Anyaŋ Alir Aŋui, Aŋui Lual, Lual Awɛn, Awɛn Rol. En ye cäl kë dït cɔl Rol Awɛn. Pagak yic. Bï madït man, man mama, ke cɔl Abuŋ Anyak Lual, nyan Patääŋ, pandït cɔl Ajak në muɔt, ke kɔc la nhïïm baai. Na bï man dït man, man wä ke yen cɔl Akuany Akuën Mawel, nyan Atukuel, baai ciɛl nyan bäny. Man wut. Ku leer cïn Acol Akën, nyan Pakën baai pan cɔl Kuac. Kua këdäŋ kïn a nyan Tuuc dït cɔl aŋadï. Kua Guɔl Akuith. Kuac të. Ee të nɔm en të cï ɛn ja ŋɔ̈ŋ thïn madït ya luel, ee ya guɔ kɔ̈r ë thiɔ̈k bï ke bɛ̈n. Mïth jɔk. Mïth wäär ë ke dhiëët bï ke muk matam thok ke kuc wunken. Bäk ke bɛ̈i bä wak ket ke ye raan rëër ke ŋic wun. Bï ya lel wä ke ŋadï. Kuan ë manh ŋa kuan ë këde kuac wuɔ̈t. Ku na yak la thiaan, ku akɔ̈th, ku luel ka luɔi ke kuarkuar ke aŋök, yïn raan ŋiɛc rin. Yïn raan ŋiɛc rin, you will pay for it. Ta kuany wël jam Mayɔm thiin wo tel cök, kua Mayɔm somewhere, kua raan akä cie raan luui thuɔŋde. Cie kä ŋuɛ̈n ke diɛn akuac ë raan ë ror, raan Macar, moc, mony la cul ë thɔn, ŋuɛ̈n ë bɛ̈n cïn ɛn abï Mayɔm. Ë ŋö jɔl arac puɔ̈th thïn mën? Kua raan ë cul bɛ̈n, cul live, live. Cul awën live ën bɛ̈n cïn ɛn bï kɔc thop. Ma yɛn an very blessed. Yï molan mëthiin a cucumbers kek ë raan riɛɛk ë thar makɔ. Cucumbers ë raan riɛɛk ë thar, na li ke löm pic, bï en thar cɔk, bï thar cɔk, en bï thar cɔk, na cï riɛl ke la goor, na la ke köök manhde yic, bï manhde guac. Kënë en lɛ̈k rac kan, lɛ̈k rac, lɛ̈k raan cï dhuk manhde yic bï a guac, because acï ŋɔ̈ŋ mony guac yeu. Aŋuɛ̈ɛ̈n ke diɛɛr raan ë mïth jäŋ ëbɛ̈n bï kɔc thap ku dömkï ɛn wëu. Aŋuɛ̈ɛ̈n guɛ̈idië. Mïth aguëc. Lɛ̈k ke märkun, cucumbers are not husband. Cucumbers. Acie husband. Your son is not a husband. Du bï a lueel a my son bäär bäär ba ŋuak ke ya ŋu ba looi cuk kam ba ca yil thɔr. Acie kë bɛ bäär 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 man dhiö kac nhial, kac nhial. Kac nhial ba looi ke ya cï raan be ŋic. Na la cï raan wiɛɛr ke ba be ku la de man dhiö guac. Wuhu, wulo. Awul wun ye ca guac. Cie wek. Kuarac. Jal gël abɛ̈n bï we cï thäär miany ku le ka kuac yen ë kɛ̈rkë. Buthu. Wek acï ja bur ke waku. Acie wak cɔn dier, wak cɔn na ke la yï tɔ pɛth ŋiɛc dier ka dier ke wek. For free. Ka dier ke wek. Ku Sara we wa guel ma wiën ë dhuk ke ba kuac rac puɔ̈u. Ya wala kuac continue with this song. I need to complete it, ba ka ka lu factor $400 is a waste of money. Aye mayom. Aye mayom. La cï bï dhuk ciëën, no, ka cï ba lon nɔ̈k. An dhuk ciëën, I am going very soon. Läŋ dɛ̈t cï döŋ. Aya buk ke wak ba ke ket ka wak lec manë, wak a wën bï lööny apuɔ̈u ba ja dhiau ba ja lɛ wa yɔ̈u an cï kuec la do Junubin. Lakin wak ka. Even if I try to dance it, they don't make a dance. If I explain it, it will be an insult to your aunties. That's a problem. Wek aa kë aket, la ke tueŋ ba ke baŋ ket min jadid, ban ke wak kɔ̈k ban bɛ̈ɛ̈i bei. A John Akuei, John Deng Akuei an kï la den. La gär ke kudun ë la ke tak ba piny ɣɔɔk yic. Na tany wɛk a tany ke lat yic, acï luɔ̈i apologize ɛn wäär, na cïn awuɔ̈c en acï looi. Tën acïn awuɔ̈c en acï looi, ŋot cï luɔ̈i apologize. A tany ë, pan cï tany guac yic, ë pandun cɔl Awul en cï guac yic. Ayen diäär, diäär, röör diäär ë yen la thïn, ku le diäär ken bɛ̈ɛ̈i bei, tïŋ ke yök ke rɛ̈m muɔnyde yɔ̈k, ka le miëët be ku guɛc, ku pɛl. En ë kë lät ëtɛ̈ny. Ku ke tuc en an, aguɔl ba guɔl alat, ke ca pɛ̈n bur. En ë kë lät ëtɛ̈ny. Acie kë la wël yak alok lok piny bä ke bɛ̈n, ku lel ke ya tɛ̈ny lat lɛ̈t raandït, ca tɛ̈ny jal a raandït. Ku aguac mïth. Atɛ̈ny ë raandït ku aguac mïth. Wek aa ya thiëëc atɛ̈ny ë raandït, ë raan ŋic dït. Dït atɛ̈ny cï dït, cï dït aguel ma wiëk. Ya kilab ya muafinin. Gäär ke kudun da jiam wek athïn. Na ye taŋ dï wok atɛ̈ny ke tɔŋ cïn ajɔl, ŋuëër wël ajɔt bï kek ariëŋ aguel ba guel ɛn ala. En të jɔk ë lɛ̈t athïn. Secondary lɛ̈t ye number 2. Ë lɛ̈t de wäär yɔŋ en ke mïth, bï ke kuɔc kɛɛc thïn tɛ̈n, bï këdäŋ ë looi, bï röördït, röördït, röördït muɔny Jiëëŋ, pan cɔl Awul lɛ̈t en, kuɛc yen ke piŋ en wäden. Bï nyan jɔr jï kuac, bï guac ku kuɛc yen. En të wäär lɛ̈t ɛn thïn. Cï en ë kɔɔr ku bï muɔnyde bï bɛ̈n bɛ ba tuɔ̈c video ku jiɛɛm, ë manh Awul ciɛl, en Awul dunia ku le ka Awul tueŋ, ë manh Awul tueŋ ke wäär yɔŋ atɛ̈ny. Acie manh Gärial. Ke wäär bï wul ɛn ken bɛ bï jam. Ë wën mɛ̈ɛ̈n a yen duääŋ en cï wëndun ŋën cï en nyuc thïn hotel de, mathin en kɔc kɔ̈ɔ̈ŋ nhïth thïn. Cï ŋoŋ nyuc hotel de. Duääŋ mathin wäär cɔl duääŋ, ë wën mɛ̈ɛ̈n a yen duääŋ. En ke wäär yɔŋ atɛ̈ny wɛk. En ke wäär cï ɛn kɔc ke yen, wäden cï ɛn ayök ke lel akuac yɛl amiëth ke kaŋuan. Ku atɛ̈ny cï dhil bï tiɛŋde, bï bän tuɔ̈m nɔm ke yen, ku tik ë ca puɔ̈l bï la baai pan cɔl Juba. Ka wïc bï la jam ke Kiir Mayar, en të wäär kek an thïn ka atɛ̈ny number 2. Kɛ̈ɛ̈k dï kek atɛ̈ny number 3. Ë lɛ̈t den wäär lɛ̈t den diäär ë le na tïŋ tik ke ŋök. Na tïŋ tik ke diët bɛ̈ɛ̈th aguɔ̈p ku bï ruany thar. Ke yɛn an acie raan ë moc tïŋ ku diët ŋɔk ku diët ë lɔ ba ruany thar, diët jɔt ɛn ku ba guac ke ka gam. Ë lɔ dië kan kë. Lɛ̈k lɛ̈t dɛ̈t. A Jɔn dït an kï lat a Jɔn dït, la kë ba la gɔ̈ɔ̈r kudun dɛ̈t ba ban ataŋ, mïth diäär. Mïth kuat wäär guac märken guac ke gatar. Ba gatar guac bäk rac. Gatar ë la bï ruuny thar, bï ruuny thar, ye ruuny en gatar, bï ruuny be këdäŋ. Ye ruuny be kudun dhie cɔl ŋadï. Be lulu. Dhe zet lul ye lul, lul panda ku kɛɛc raan ë thɔ̈r. Ba ka tɔ rac we thäär ya sharamit ya mugafalin. Education is very important. Kë cɔl silicon. Silicon ba tääu muric, ka yï ben pïïr. Silicon bï rem muric ke ben pïïr, kuat villages. Villagers kuc këde cɔl këdäŋ bï cak kënë kan ŋö, kënë kan ŋö. Eeŋö kënë purpose kën? Yak dhuk mur, akuac ke mur cït mur Aguɔl Mawiën. Mur wäär go nhom guɔ, go guɔ miŋ sanat kam mudu. Mur na ba cul ke der nhom, na le put be ke thou. Ee mur ŋö lui ke tɛc, very young girl. Very young. Very young and very warm. Acie mur cï koth, cït mur Aguɔl cït thalaja. Ke ye kan puɔ̈c, Aguɔl Mawiën, Aguɔl Mawiën, an abäär. Ku na bäär ke ye cath cï rɔk rɔk, ka kuɛk ku rɔk nhom, bï rɔk nhom, ka bï rɔk, ka bï rɔk deŋ ya, abï rɔk, rɔk, abï rɔk, abï rɔk, ku le ku rɔk nhom, na cï rɔk nhom, dec. Bï dec na le puɔl abï puut be cin cï mën den dhien ë guɔ dec acin en tëden dhien luɔi yen kɔc thäär. Ka cï muɔl anɔ̈k ë thar ëmëthiin na kuen ke kadhorou ke röör, röör cï ke nɔ̈k path bï thou. Ee le mony yï wään tɛ̈t ënɔ cï thou. Ë mony diën tɛ̈t ënɔ cï thou. Ë cï thou. Eeŋö nɛ̈k röör, kë nɛ̈k röör ë kan? Tën ë ciɛɛn mur cï ciɛɛn. Eeŋö nɛ̈k röör? En këdiën athiëc wa lɛ̈k ɛn. Ɛn akuac kïn acïn mony cï nɔ̈k. Ë le ka guny dhäk, na yɛn ca ye dhɔ̈k mi riɛl dian, still in my 20s. Na le tɛ̈n dhäk ayök thïn ba ke guac ma, very good. I am young, I'm still very hot. Të leŋ en dhäk thii ŋë acök mëthiin ka ŋuɔ̈t ŋuɔ̈t ka kat acök. Ma I am young. An acï cït nyanden la dhuk uncle, ya uncle, uncle, ku kɛɛc nhial en ba uncle ban aguac. Ku akï aŋiɛc këde alɛ̈k wek abɛ̈ɛ̈i ke dït bei. Dït, dït, të cï en wulëndun cï lec buk en jɔ bɛ̈n be dït ya kek. Ku ë wek thii bɛ̈n we cï ke ciec kä, ka cï ŋic ca looi. Ee yï ŋa kën ayek angry face? Yï raan ayek angry face gät piny tɛ̈n ku lel alo, acan an agöör kɔc kɛ̈t kek. Lac gɔt piny tɛ̈n ke bit cï dök thar, can ba yï lac bɛ̈ɛ̈i thïn, ku yïn ba la gɔ̈ɔ̈r baden. La thok tɛ̈n yïn ë gäär ba yï tääl list thok, ku wakkun abï bɛ̈n bei. Acie kë la ye jok. Hey. Kuat ke yök rɔt aguel cök, wak ku abï ya bɛ̈n bei ke töŋ bï raan arëk ke mur anyuth. Ku ɛn akuac ɛn lui wak compose. Ba wak lui compose ke mur acï ben dhiët. Mur cï jak athok ënɛn akuac ku luɛl akɛtkï. Ka cie mur ben laŋ ke be man dhiët, mur na cɔl amën thiëth thar piny ku lam wac ë yiëŋ adië. Cïn mam kɔm ban tek. Waden bï ja rɛŋ rɔt bï dhiëë bot. Ë cul ben tek ë lɔm ka la liu, ke cul abï ya yɔc tëŋ mec. Ya kilab. Ŋa kën gäu jam wɔ mun ka tuc, cak a tïŋ lec. Lec ka lec ka dhiët kek ke yɛn ku ba dït ke kek. Ana dhiët pu Wau. Cak piny. Ana dhiët pu Wau Madina te Luau. Wa dhiët pu Gorial Center ënë pan wäär ë jɔk Madina jɔk ë röt thïn. Ca piŋ. Na jɔku bä la tueŋ ka wo jam. Ee ŋa diëm mënë cï mur jal lim apɛi. Be ciët Aguɔl Mawiën ake. Wek aa ya thiëëc. Ee raan la bï piny thiëëc muɔc yen, muɔc yen, muɔc yen, muɔc yen. Bï kuat bën bën bï tek bï cien community cï bï cien en ben alim thïn. Tïŋ rëëk alim mur aye rëëk ageec thok everywhere. Ee mur baba le ka thɔŋ ke mur akuac very young. Mur ŋoor koor. Wek aa ya thiëëc ya na la bɛ̈n wek ke diɛt ke ba ke ket ke kɔc ke wala ba ke puɔl. Should I leave them? Ka wäär a piŋ ayï Deŋ Akɔn in kan ë daai ɛn a kɔc wäär ke cie kaŋ keer bï Bor a ket. Mën acï ja kat thïn asa ke cïk tïŋ anyin. They are running away. Ket ket ë cïk ja yök karac, a Barkadhal en jɔ lok päk wek këde cɔl ket ket, ku agueny cɔl aguel kïn en ket röt nhom en cɔl kɔc ket ket yic. So I'm just asking, should we take over this game? Should I take over this game? Ba wak luɔi release ka bɛ̈ɛ̈i ka bɛ̈ɛ̈i. So ke wakak, all of these are the song that you wasted all your money. Akuac ya guiny ci kuac jɔ we yo, kua kuac ya guiny ci lok kala we, kua guiny ci ya thani ŋuɛ, kuac ci lok kala kuac. These songs are nothing to me. The real song are this song, the song with the meaning, the song with the real hit. Yeah? Russia. Abraham Nintende. Ai thok kɔp. Aci thok kɔp. This is song. Akon Maduanyin. Thon Wanyin. Majok Thon Wanyin. Sheikh Musa Mulula Gai. Awa kuac puɔc, këriëëc bï puɔc ë buk. Ipam Stars. DS Production. Wëi cuk ke lim, awëi diäär, wëi cuk ke lim, ŋoot ë cä wä kuc jam, kë jäl ku päl piny, wakï lim, wek mɛ̈th bä. Wëi cuk ke lim, awëi diäär, wëi cuk ke lim, ŋoot ë cä wä kuc jam, kë jäl ku päl piny, wakï lim, maar wek mär bä, wëliŋ en kë rim mɔ. Wëi cuk ke lim, wëi diäär, wëi cuk ke lim, ŋoot ë cä wä kuc jam, kë jäl ku päl piny, wakï lim, maar wek mär bä, wëliŋ en kë rim mɔ. Ënɔŋ kë thiëëc ëtɛ̈n na guënydït cɔl Abil, yeŋö yïn thar abet bet, yeŋö yïn thar abiny biny, ëka ye röl nɔ̈k bɔ̈ wala yeŋö? Wek mär bä malec, jälkë we yï thiöök, të cɔk ɣok kuc jam, läŋ kë ye ku wïc buk lueel, ku lɛ̈k tiŋdït cïn ŋɛ̈ŋ agaŋ thöny. Ya Elizabeth, aguel ma wun akec, yïn cuk man thok Nhialic ke liep wël, min cï baai ë kɛc ke lak ke yïn lɔ yen. Aguel yïn cuk man, ke kë cïn kɔc ë tuɔm nhïïm, ku baai aa cɔl döt. Nyin aa yïn cuk man, ke këdun ye looi cïn thar nïn piny, të le muɔnydu, ke yïn ë wën bäk thïn wën ë maar, ke ye mandu, aguel bal duɔ̈ɔ̈r jam. Acïn naan cie puɔ̈u riääk, de cɔk en acieŋ wei. Aguel ke puɔ̈u riääk, acïn naan cie puɔ̈u riääk, de cɔk en acieŋ cäk nhial ke piny nɔm. Aguel ke puɔ̈u riääk, ku ka cï rɔm adït. Kë cïn ŋiɛc aba lueel, na lɛ̈k ŋic ke la yɛn. Ku kë cïn ŋiɛc aba lueel, tök aca jur kë na guël le bal ŋö, ë bal la riŋ pan thɛɛr wan ya piŋ en tɛ̈ yen kë man yanyde. Aguel ma wun akec, wɛ̈tdu acuk gam wok aguando. Aguel ma wun akec. Ye nyany thar cïn nyuɔ̈t nyany. Thank you. Wï wï röl cen gɛu. Wek mär kua malec, jal ka we yï thiöök, ke cɔk wok kuɔ jam, wok laŋ kë ye ku wïc buk lueel, ku lɛ̈k tiŋdït cïn ŋɛ̈ŋ gam thöny. Ya Elizabeth, aguel ma wun akec. Yïn cuk man thuɔɔu Nhialic ke liep wël, min cï baai ë kɛc ke lɔt ke yïn loi yen. Aguel yïn cuk man, min cïn baai ë tuɔm nɔm, baai aa cath ë döt. Nyin aa yïn cuk man, këdun ye looi cïn thar nïn piny, ca lim muɔnydu, ke yïn awɛn bä thïn bä nɔm maar, kë ye mandu, aguel bal duɔ̈ɔ̈r jam. Aguel ma wun akec, aguel yïn cï kärɛc yök, aguel yïn cï maŋuan dɔm kɔ̈u. Aguel ma wun akec, aguel yïn cï kärɛc yök, aguel yïn cï maŋuan dɔm kɔ̈u. Ë tɔŋ acuk gam töŋ cien, raan abuk lic thar cïn tëër. Wet tɔŋ acuk gam töŋ cien, raan abuk lic thar cïn tëër. Wek mär kua malec, jal ka we yï thiöök, të cɔk wok kuɔ jam, wok läŋ kë ye ku wïc buk lueel, buk lɛ̈k tiŋdït cïn ŋɛ̈ŋ agaŋ thöny. Ya Elizabeth, aguel ma wun akec. Yïn cuk man thɔn Nhialic ke liep wël, min cï baai ë kɛc ke lɔ ke yïn loi yen. Aguel yïn cuk man, min cïn kɔc ë tuɔm nhïïm, ke baai aa jak ke döt. Kaka tï, these are the song, päl kaka, kaka. The song that is not even adding up. Yïn ë rɛm puɔ̈u, Aguel ma yïn ë rɛm puɔ̈u, because diɛt cït kat yïn ka, diɛt awën bï la for years. Awaŋ na cɔl lɔn ben pananda de ban them bï le ka gur, he cannot produce the same song like that. Ënë din kën, acie din na cɔn generation ban them. Ka cï kɔn kaŋ kiit, bï cï din cï wät kä kiit. Din kën a solution to every problem. Why do I even need ku ba luel a wek, wek panan, ba ke guel baŋ ket? Ku din kën e disease rot, e tuany cïn ka yïn a guel. E tuany na ya, an cï tac pan akïm thɛɛr. Päl ke cɔn yïn jan ë thiëëc akuac agueny cï guac kɔc ruɔk kɔl kuac ruɔk kɔl kɔc. Din kën e din na wën lui in educated. Ku acï luɔi demoralize. Ku acï tääu in the right station awën bï rot cök. Ku acï duɔ̈m nɔm piny. Ku acï thany piny. Ku acï pet nyin. Nyindun cï riɛl ka cï yep, acï thany piny ka cï nyiɛnde yök ke wun. Ë puɔ̈u en cï lui yïn, na puɔ̈u lui yïn, ke yïn kum rot piny bï laŋ ke cök, ku mal ke cɔl. Jam Facebook. Na le ba be ba lui apologize, cïn general communities ke ca ke lat ëbën. Ku kɔc ke ca ke lat ëbën aguel ma wiën. Ku nyaai rot ke cɔl Facebook yic ba la nyuc piny. Lakin na jɔl abɛ̈n be ke den cït kënë ka kua yen ca ja ket. Doesn't add up, the song is not even hurting me. Lɔ gur din dɛt. Lɛ̈k wën nyan kuc bia yen ba be ku le këde kuac. Ë yïn in këde kuac man nyan ka cɔl wo nak gup thou wala cɔl wo looi ŋö? Because en a riɔ̈ɔ̈c, na cï a riɔ̈ɔ̈c, if he's not a coward, ka cï la riɔ̈ɔ̈c watka, ke kɔc ke ket mɛlɛn, ku le bɛ̈n ayeth bia yɛn ë la tuɔ̈c kɔc ë la kɛt ka kuac, kɔc ke ket mɛlɛn. You are a coward, aŋök. Yïn a coward. If you were a real man, mony adil, ka cie mïth nyɔr ke kek atoc, bä kek ala kɛt wak, ku le la kɛt ke la ku luɔk ke la, ke yïn ë yïn thïn ë thar piny, ku du lueel. Cï dhil ë bïn kɔc a tuɔ̈c Molon. Molon acï thiëc madït apɛi for years, every time ku bï ku lɛt Akuɔl Akuith, Akuɔl Akuith acï aguɔk rot de nin taap thïn. Akuɔl Akuith ë nyin pandït cɔl Kuac, ku cï bän a man Garial ëbën in general. Ai, Garaŋ, Garaŋ yïn puɔl. Acï bän a man Garial ëbën in general. Ë mur Akuɔl Akuith ë lat. Ka nyan rɛ̈ɛ̈k ke yïn kënë ŋök ë nyan Garial. Ë nyan Garial ke rɛ̈ɛ̈k ke yïn. Na ye Akuɔl lat, ka ke nyandun kën, tëndun kën, ë nyan Garial ka ke yen cï lat aya. Ku na lɔ bɛ̈n be bï raan ala tuɔ̈c kɔc bïk abaŋ ket. Ka cï raan de la lat, ë yïn yïn lat, because raan aköl cï kan dɔm tueŋ, acï luel ka yïn cie toc. So, I will know it is you who is still doing that. So, ŋö, your song is not affecting me. Lɔ goor kudun, lɔ goor, madan bï nɛn ala tuɔ̈c kɔc bïk aban aket. Lɔ goor, nyuɔ̈c piny ë nïn bïn aket. Ku lɛ̈k ɛn sabab cuk rɔm këde wok yïn. Mi tën aköl ye lel taŋdun ɛn a lith thïn. Ɛn a cuc bä rëër taŋdun yic from the beginning. But the song cï ke kɛ̈t aguel aguel acä lat, ku cï madït lat, cï mama lat, cï ŋadït lat. Usra da bën cï lat en aguel. Ku na yak të këde thïn ɛn aket, ku na aguel na rɛ̈c Junub ka nak bï thou, lar sijini. Bu rɛ̈c Junub bɔ̈ gen ka cä päl. I will harm her. Ku ayï kuat Catan aguel lui support. You need to be careful because now, ku ala bɛ̈n bï ke wak ë nïn ka, you guys will cry. I swear to God. Cï wak lɛn ë lueel path ke ŋɛk en ë ket ke la ka guel en cï kɔc ket tiɛt kiɛn ba wak kɔ̈k baŋ ket cɔl ɣɔn wek ŋic ke ŋɛk en la wak kä. Ka ba ya le ka wak cï. So be careful. Dït ayen, dït ye cak ku le raan ë ket. Ba kudu lueel lɔ lo kala ku lo kala ka luɔi ɛn akuac ba le lueel ɛn acak guat. Ka wek abï dhiau të dur ë wek këthin. So ŋö? Thank you, sweetheart. Yïn ca lec aya. I'm going to stop there because Nyarial, I will be busy. Alaŋ kɔ̈k cïn ciɛth ɛn thïn Nyarial. But I will be back next week. And don't be surprised if I come back with a new song. You will not blame me because kɔc ka cï ke ye ŋɔɔr wak en ka. So that was just a sample. So we will give them a sample too, a little bit of a sample. A little bit of a sample, and I have more than 50 artists that can do this free without me paying, not even a single coin. Without me paying, ba lɛ̈k ŋa wëu kï ka la yek, no. Panan diëc aca puɔny tɛ̈n, by the way, but I never give them not even a single coin. Cï raan ca kan ye wël aŋɛk ŋö ka wëukun cïn apuɔny. Aliu. Not even any day. Ku ka ya puɔny. So anan bï kɔc tɛ̈n ka ciɛl anin. But I will come back next week. Na ca bä next week, kan ban bɛ̈n yom dɛ̈t. Kɔc kɔ̈k ku ban jam atɔ̈. Wël kɔ̈k aca nyääŋ wei because aca päl kɔc kɔ̈k bï ke ban man looi jam yic. Aca looi bas ke my side, but the side of other people will come and talk. They will talk on kaken bï ke lueel, abï ke lueel. Lakin ɛn abï ja bɛ̈n next week, ë mi ɛn ja bɛ̈n next weekend on Saturday. If not Saturday, Sunday. Stay tuned. Nhialic bï arëk ke wek, wek aca lec ëbën. Bye.